Salud deoc'h-holl, ac'hanta, ur blijadur eo deomp adkavout ac'hanoc'h ar wech c'hoazh ar bloaz-mañ evit heuliañ Tro Bro-Leon ganeoc'h, Tro Bro-Leon e brezhoneg enlinenn war France 3. Tro Bro-Leon ur c'hours anavezet mat gant Louis Le Roux, va c'homper hirio ur wech c'hoazh. Mat ar jeu, Louis? Ya, barrek ar jeu emañ, kostez Lanniliz ganeomp. Bon, gloc'het e oa ar rederien gwelet a rit war ar skeudennoù. Un tammig a-raok kreisteiz hirio, kant seizh kourser ha 30 a oa evit, evit al loc'hañ. Ha setu ba, kroget an traoù dija, zoken ma n'eo ket kroget avat evel-just ar c'hours evit gouzout piv vo maout hirio. Ya, gwir eo, ar redadeg zo partiet dilou a-walc'h da pezh am eus lavaret deomp hag bremañ emaint en e gaout kostez ar Rouaneg hag war an a-raok zo seizh den. N'eus pezh tammig bihan muioc'h pevar munutenn war ar strollad vras, met ar redadeg n'a ket komañs bremañ. Ya, emaint en em gaout tremenet Gwiseni, emaint o tostaat eus deus penaos deus a hent ar fin da lâret eo ur parkour a zo er fin div wech div meur a dro a vo graet ha neuze 'maint ket c'hoazh 'barzh 'barzh al lodenn-se met kregiñ a ra an traoù sirius a-benn nebeut eo. Ya, peogwir aze bremañ emaint graet kostez ar Rouaneg en deus diouzhtu tri ribin a ra pep hini un tamm war-dro daou kilometr, setu ez eus c'hwec'h kilometr. Me soñj ar skipailhoù ma n'eus c'hoant gounit e en ur c'hemm lakaat noublaz an traoù evit pakañ anezho hag da c'houde e vezo gwelet pa vezo gae war Lanniliz amañ da vont da c'houde kostez Landeda an traoù serius e vezo lakaet en e blas. Gwelet e vez amañ renkamant Koub ar Vro gant Benoît Cosnefroy e penn ar jeu. Benoît Cosnefroy n'eus gounezet dec'h er Morbihan e a c'hellfe bezañ e-touez ar re a jacho enfin, a vo touez ar re, ar re wellañ hirio ma teu a-benn da vont kuit gant ar re, gant ar strollad mat. Me soñj betek-henn ene zo c'hortoz an traoù e, e basefe hag a peogwir e chomo c'hoazh meur a gilometr, hein, ouzhpenn daou dregont gilometr chom c'hoazh, setu ouzhpenn en ur hanter-kozh. Ravot eo war an tro Bro-Leon lakaat re an nerzh re bred peogwir da fin e vez renket kaout kenañ peogwir E bremañ e basient div wech 'barzh ar maner Kerwars hag da c'houde surtout ar c'hleer da sevel mont treuzek ferm Maez-Meur e renker kaout nerzh. An dra-se zo ar c'hêr a vez evit ar re a heul tro Bro-Leon bep bloaz. An dra-se zo ar c'hêr marteze an hini brudetañ peogwir e ouezer aze ar re zo penn ar jeu aze alies e e vez eus E vez gounezet pe kollet ivez a-wechoù ar c'hours el lec'h-se. Ba ya, bloavezh paseet en doa gwelet Laurent Pichon war an a-raok hag en doa memes lañset en atak. Bet maleüruzamant en doa krevet an aer d'ar c'hrec'h hag da c'houde n'oa ket gallet gounit. Me, me soñj ar re-mañ pase otoz ar re gentañ eno an, an dro diwezhañ, eh ben ar re e vezo amañ war al linenn da c'houde e ouezan ket, daou, tri, pevar, unan, an dud krev eo an a-raok forzh penaos. Memes ar re greñv a-wechoù 'vez gwelet tud kreñv-kenañ, met renker lavaret amañ war ar tro Bro-Leon, renker kaout chañs. An dra e vez lavaret ganeomp bep bloaz, met gwir eo, ur mean-rull da doullañ ur rod hag e c'hell bezañ echu an abadenn padal ez eo mat an divesker. Ya, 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 peogwir alies an oto 'vez pell a-walc'h da reiñ rojoù nevez dezho hag an amzer-se pa vez kollet 'vez ket gallet pakañ ken kentoc'h da fin ar redadeg. Un nebeut takennoù glav 'vez gwelet war penaos skrammoù ar c'hamera eo hag a vez o heuliañ ar strollad a zo e penn ar jeu. Koulskoude e serr a-walc'h ar ribinoù. Ar ribinoù a zo un tammig ar pezh a ra eo disheñvel tro Bro-Leon. Aon 'z eus bet abaoe nebeut michoù gant tout ar glav zo pilet. 'Benn ar fin, int serr a-walc'h e-keñver pezh 'vije bet kredet. Ya, me zo bet warno gant ar ribinoù-se er miz hanter zo gant Jean-Paul C'hobar-Andro hag a welen an traoù. Hag e vez ket gwelet an hent er fecher, ya ket met dour partout. Setu n'eus ket gortoz er miz spatial hag a met ni soñje hirio e bet gleb peogwir dec'h mintin eus bet glav an drejou war-dro amañ met kostez Plougerne an iliz eus ket bet en tra. Setu neuze zo un dra vat deomp. Plougerne, Lanniliz a zo neuze ar c'humunioù lec'h ma tremeno kentoc'h fin ar c'hours. Ha emaint neuze barzh, barzh ur ribin just a-walc'h emañ ar, ar strobad, penaos ar peloton, giz ma vez lâret e galleg, e barzh, barzh ur ribin. Peseurt, peseurt hini eo hennezh? Enez eo mec'hen god e Gernamez koble e kichen e Rouanek quoi. Setu neus graet deja, o dri ribin meus graet anv deoc'h davot deja. Meus graet re an tri ribin sen neil war la hegile. Amen mont treuzek an diouvriz e bremañ, trei davot e rin, hag da c'houde neus e ribin ra kichoman e kilometr. Hag enez zo e ribin fall a-walc'h strousuz eo. Kalet an an, me mein rul barzh an douar, kalet ne voujin ket, setu... Meus ranket d'ober attention, maison, je vais au tud e grevon. Kiz ma oa bet lavaret dañjerus e c'hell bezañ ribinoù daou gourser zo war al leur. Ne meus ket bet amzer da welet piv oa, met daou zo aet da war al leur hag e seblant bezañ un toull e-kreiz ar strobad aze. Ya, ya, gwir eo, me meus gwelet e reder lec'h La Française des Jeux. Française des Jeux, ya, ya. Unan ivez. Ne welan ket piv, n'eo ket bet lavaret c'hoazh. Maintenant, ni welomp ket tout amañ, peogwir me soñj meraini gomp pellaat, gomp kreviñ hag peogwir diskouezet deomp an traoù e pase war an araok d'ar redadeg hag aze bremañ ez eus reder d'ar skipailh Groupama Française des Jeux, renkan mont a baka re all war an araok, diminuer an amzer, ez eus ket tri minuten. Kalz, peogwir 15 minuten zo e oa c'hoazh ouzhpenn peder minuten hag aze n'eus nebeutoc'h eget teir minuten etre ar strollad seizh kourser a zo dirak hag ar strobad hag a zo heuliañ war hag o klask adpak anezho. Ya, gwir eo ar re zo partiet bo e penn a-brav zo deja. Me soñj tud touez ar re zo war an araok e c'hwezan ne c'ho ket kalz a jañs da gaout amañ touez ar re gentañ an iliz. Setu n'eus aet war an araok peogwir n'eus gellet mont da penn-kentañ d'ar redadeg. Mais unan zo barzh mesta eo Samuel Leroux, hennezh zo bet tav un sacré rouler bras, un den krekinañ. Me soñj hennezh eo unan d'ar re ziwezhañ bezañ paket gant ar strollad bras war-lerc'h. Mat, setu tu mateze c'hellomp lavaret memes tra piv zo e penn ar c'hourz gant seizh kourser. N'eo ket anvioù bras, mateze memes tra e c'heller menegiñ ez eus Van Niekerk, paotr deus skipailh Afrika ar Su, hennezh an eus gwelet dija war ar penn a-raok bloavezhioù zo. Der, warlene d'am soñj e oa bet plaset mat e-pad ur pennad. Ya, gwir eo. En anv brav, met seizh int en holl war an a-raok. Ya, met ez eus kemmet c'hoar me kaftin unan eus skrivet abot. Da c'houde beus en espagnol, gar de an eo a zo aze war an a-raok, da c'houde beus a Lucina Gonerga hag Jackson an an toal ar vro a pell e amañ. Hennezh zo deuet deja da redet e Frañs Meraguich, met kaftin eo an dro kentañ a ra tro Bro-Leon. Peut Nouvelle-Zélande ha Zélande nevez? Ah ya. Ya, ya. Da c'houde beus en Hollandais ivez, Koning Alexandre, hennezh n'avezen ket ar re, met peogwir o deus dac'het eo ket bet ar re fall da touez ar rederien zo aze. Hag neuze an diwezhañ neuze ha Kevin Avoine hennezh eo neus krevet e rod. Ouezan ket, meus ket gwelet piv, met unan neus krevet avat. Hennezh zo diaouank c'hoazh setu me soñj emañ ober e tro Bro-Leon kentañ ivez, met lod zo aet da zeskiñ, kreskiñ hag anezho tro da zont en-dro. Hein. Penaos e c'hellchemp displegañ d'an dud petra eo petra zo disheñvel pa vez pa ranker re penaos pa ranker mont gant ar marc'h-houarn barzh ar ribin cheñch a ra kalz bez eus rederien n'int ket graet evit an dra tamm bet. Nann, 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 alies rabo bezañ re bounner, peogwir bezañ pounner beus muioc'h a risk da greviñ. Lod n'eus bet graet cyclocross aze 'ba skipailh Arkea beus Venturini, me soñj aze hennezh zo un blijadur aze peogwir aze zo un tammig bihan el er cyclocross. Non, hag an taol-lagad ez renk kaout peogwir pa vez 'ba ar ribin renk gwelet diouzhtu pe an tu kleiz pe an tu du zo gwellañ. Hag a rabo de treuziñ tav partout peogwir touez ar geot vichoù vez mein. Setu renker bezañ lest war ar velo. Hein. Gwelet e vo bremaik, monsieur alies e vez gwelet ar c'hourserien o lammat dreist d'ar geot deus un tu d'egile evit just a-walc'h peogwir o deus gwelet deus a-bell e gwelloc'h bezañ deus un tu pe deus un tu all. Ya, ya, gwir hag ar barribinoù berenk ar lavaret ivez, ar beizanted n'eus ket gellet labourat kalz a parkeier ar peogwir an amzer ne roe ket tro dezho. Setu zuzun paset int bet gant an traktorioù mont da gas traoù war ar parkeioù hag an ostilhoù. Setu an hentchou zo bet eskantet tammig hag a berenker lavaret da ni zo bet chukouret braouit quand même mestra gant potret de ar barrez ar c'hantonerien. Neus bet graet labour kostez Plouguerneau, kostez Ladiniz amañ. Peogwir an hentchou zo bet e poent zo ar ribinou en en ket reizh eo. Lavaret a rez ni, Louis, Louis Leroux hag a zo amañ ganin, zo, an zo penaos unan hag a anavez mat-kenañ ar marc'h-houarn, met emañ sikour ar rez ivez kalz da aozañ ar c'hours amañ barzh abaoe bloavezhioù emaout barzh ar skipailh hag a hag a lak an henchoù da vezañ propr, da lakaat tout an dud a-youl vat da labourat asambles evit ma vefe prest ar ar c'hours an dervezh hirio. Ya, ya, gwir eo hag abaoe daou meur a bloavezh zo deja ar c'hom-c'hom komunez CCPA e ra sakre taol-dourn deomp da da dont da elagiñ tout an henchoù. Hag an izo peset ba ar ribinoù n'int ket bet gozele c'hoazh. Eh ben, en em lavaret, met basin ket aze, n'oa ket edon, peogwir ar peuriñ zeuet tout war an henchoù. Met pa pa paset an elageus e veloc'h, hein, pegembro an henchoù, quoi. Hag an hanter ledanoc'h int. Aze zo, bien, mat. Bon, gwelet arrière memestra skipailh Groupama penaos FDJ hag a zo memestra o klask kaletaat ar c'hours war a seblant tri kourser zo war an araok o lakaat tizh aze. Deus un tu evit adpakañ ar re zo dirak ha ma teseye evit kuitez da re zo tro-kein adpakañ marteze eus tud un tammig dañjerus a zo bet paket en adre. Ya, aze emaint tiskenn kostez Prat-Pol bremañ hag a berak a lavaret n'eus c'hoant na gaout warno en-dro raok na gaout kostez Lezmel. Da c'houde zo un diloù a-walc'h amañ da baseal an abarrac'h da dont en-dro e kostez Lezmel Mezoñj pa ez bet elamp davot bet torret da strollad vras hag a bremañ zo daou strollad hag ar re n'eus c'hoant dont diloù a-walc'h en-dro war an a-raok. An amzer zo kollet zo diaes da bakat. Setu e renket d'ober diloù a-walc'h quoi. Ah, emaint c'han gaout bremañ ar ribin a-raok a Plougerne. Amañ gomz sevel ar c'hler zo soun a-walc'h. Hein. Seblantout a ra bezañ soun a-walc'h ar re-mañ marteze n'int ket da gwellañ penaos pignerien ar vro, met memestra e seblantont kaout un tammig poan da bignat dezhe. Ya, hag a nemer enter ket kont, met aze me soñj ar c'hler e ra drek degant gichoman. Hag aze emaint ba ne gaint ba ar c'huntro da vat aze. Zo gwashoc'h c'hoazh. Gwelez bet bloavezhioù Philippe Gilbert evit lavar e anv, edo paseet war ar letoun amañ. Troet berr-kenañ gantañ. Meus troet berr-kenañ evit gounit un tammig nebeut plasoù. Hag mais ah bah, zo ober memes tra, tiens. Hag an televizion ne ro ket deomp ah zo soun a-walc'h, tre an daouarn ez eus pemp da diferañs. Hag ouzhpenn, just goude ar c'hêr, ur c'hilometrad ribin just war-lerc'h. Ya, hag hennezh ar ribin zo diaes, diaes, diaes-kenañ eo pa ez komañset aze. Memes soñj daou vloaz zo, ba, Pichon a lavaret din en ove poan, poan aze, pad ur kilometr, hanter kilometr koulz sevel, sevel. Hag a-daoude, e kemmañ ma oan o bet, e gave dezhañ ez ave betek ar fin, nann, nann, da, pa vo paset an hanter da vot e gomp diskenn gouestadig ver Treuzeg Plougerne. Laurent Pichon ha n'emañ ket ar bloaz-mañ war ar c'hours, hag a zo war ar c'hours, met pas evit, evit koursiñ ken. Echu gantañ ar marc'h-houarn, kenderc'hel a ra da vezañ da vezañ war ar penaos barzh ar skipailh, skipailh Arkea, met n'emañ ket, emañ ket war ar marc'h-houarn ken. Hennezh a oa paotr ar vro amañ, klasket bezañ trec'h war ar Tro-Bro-Leon ha n'eo ket deuet a-benn, met meur a wech eo bet war ar podium memestra. Ya, bet gwir eo hag ar bloavezh paseet, tout an dud e gave dezho ne bet gonezet maleüruzamant n'oa ket bet chañs ebet peogwir n'oa krevet e taol maez da an tiegezh a fermont mez-meur hag aet eo ket pell e chome ket pevar kilometr pe pemp kilometr d'ober maleüruzamant aze eo ar redadeg. Bremañ n'eus cheñch a micher, enfin paseet en toal an draf peogwir bremañ ma labouret da skipailh Arkea hag a directeur sportif tro ma vez lavaret hag eh ben er sal en organizet e redadeg Tour Adelaide gant er reder de skipailh Biemens er Belch. Setu kontant kenañ eno. Ha setu unan eus ar re oa penn ar jeu bremaik gant Alexander Konin a zo bet adpaket hennezh eo en oa krevet krevet e rod war unan eus ar ribinoù hag setu adpaket gant tren ar skipailh ar skipailh FDJ gwelet arrière memes tra ar re-mañ deus dibabet ba, kaletaat ar c'hours da vat peogwir ne chom nemet div vunutenn bremañ gant ar strollad c'hwec'h c'hwec'h kourser hag a zo dirak. Ya, hag bremañ e vez gwelet c'hannegaoù war an araok ivez skipailh ar C'hofidis peogwir renker lavaret aze eus unan eo lez-lannet ar c'hilhog bihan Kokar, hennezh me soñj en deus c'hoant gounit amañ ivez peogwir n'eus ket gounezet e redadeg bo e penn a-brav zo deja hag a za dilour a-walc'h war linenn diwezhañ. Setu. Met da bezañ bezañ da bezañ 'barzh ar ar strobad c'hoazh Ya. da ba touez ar re gentañ evit gounit war al linenn diwezhañ hag an dra zo giz ma veze lavaret bremaik un taol chañs ivez. Ret eo bezañ plaset mat evit kaout ar chañs-se. Gwir eo, hein, hag ahen eus lakaet e reder d'e skipailh da reiñ un taol-dourn da redaderien dezhañ Groupama Française des Jeux peogwir an toull e vez renket pakat ar reoù ar re all war an a-raok hag me ar strollad tro-kein zo deuet an-dro war ar strollad kentañ. Setu me bremañ aze emaint tostaat dezhañ Plougerne, me int 'ba ar ribin a ran gaout ar c'harr-boull. Hag ben gwelet 'veus an den ar c'hofidis o labourat bremañ gant ar re all peogwir renker dont dillo a-walc'h war ar rederien zo war an a-raok. Met ar redadeg zo pell ec'h echu c'hoazh peogwir e weloc'h e chom c'hoazh 32 kilometr. Setu n'eus ket echu, ouzhpenn en ur hanter redadeg zo c'hoazh. Neuze eo bremañ emaint o tostaat da sortial ar ribin di kostez Plougerne. Hennezh eo ar ribin 17, 17, 17. 17. 17. Ha neuze hennezh a zo penaos un ur ribin berr a-walc'h? Nann, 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 hennezh zo e ra ur c'hilometr hanter. Non, ur c'hilometr, ouais. Da c'houde e oa en again kostez Lesbel aze. Hag aze hennezh ar ribin-se e ra eo un tamm bihan hirañ. Ouzhpenn 1000 metr a ra, 1050. Setu hennezh ar ribin-se e paseo dillo a-walc'h peogwir e ziskennen treuzek Lilia hag eo eeun a-walc'h an hent n'eo ket re fall. Met pa n'en gain en traoñ e renken d'ober atasion peogwir 'z eus eien war an hent hag an hent zo gleb. Mais bon, ar rederien après 'vez lavaret dezho hein, o skipailh en deus graet. Met n'eus troet dija dec'h mintin war war an tro Bro-Leon ha n'eus gwelet peoc'h e renker lavaret dezho da c'houde d'ober atasion. Hag gwelet 'meus aze emaint c'hennegaout bremañ tostaat da bourk Plougerne. Aze gomz sevel lâret an Gaodebourg ha da c'houde pasean e kreiz-kêr, kemeret Anne da vont treuzek-lia. Hag an traoù zo komañs bezañ kalet hein. An amzer tre ar re gentañ hag a strummas war-lerc'h gomp diminuiñ diloù a-walc'h hein, peogwir n'eus ket un tammig bihan muioc'h e venutenn hanter. An traoù davot me soñj pa vezo paket ar re e vezo tennoù d'un dro hein, diouzhtu war-lerc'h Hag aze tostaat ra ar maner Kerouar hein. C'est peogwir da Plougerne zo en diouzhtu da bourk Lanniliz, pasein tro-kein bourk Lanniliz, evit paseal war al linenn amañ diraomp hag da c'houde ez an da maner Kerouar. E maner Kerouar chom c'hoazh 50 kilometr dezho d'ober. Hag an traoù paset dilour a-walc'h hein. Setu bremañ weloc'h tav e reder dezhañ skipailh ar C'hofidiz. Ya. Da ez lakaat unan all da Jukorneo. Er strollad memestra bihan a-walc'h, ur strollad 17 kourser a zo e-barzh ar strobad-se hag gant, gant anvioù anavezet mat, Arnaud Dely, John Degenkolb, Luca Mazzato, ha tout ar re-se zo, zo war ar penn a-raok, Clément Venturini ivez, Benoît Cosnefroy, tout, tout ar strollad-se, Brian Cocard zo ganto ivez, Alex Zingle, Marc Sarro, bon, ben a fin, anvioù anvioù brudet mat dija war ar penn a-raok. Ya, gwir eo ar re, ar rederien-se n'eus gounezet deja braoik da gourchoù. Anthony Turgis zo ganto ivez. Ya, da skipailh Direct Energie. Bon, setu n'eo ket ar souezhadenn gwelet ar re-se dirak, met gure seblant ar c'hourz aze kemer, enfin tostaat deus, deus un dra bennak a c'hellfe bezañ bon, setu fin, n'eo ket fin ar c'hourz evel-just, hein, ur bern traoù a c'hall c'hoarvezout, met memes tra e weler Ar re gre zo war an araog hag a zo hadpakañ ar re oa aet kuit o-unan e penn kentañ tout. Ouais, mais ar re bremañ peogwir m'int ket pell ken n'eus ket gaon ar re ken hag e welan me me soñj a tout ar re zo war an araog e roar e vank da skipailhoù. Bravo da dud. Setu aet tout an dud e labour bremañ peogwir ar strollad vras zo war al lec'h e vez rankin poaniñ da bakañ anezho en-dro hag pa anezho pak anezho eh ben an nerzh e vezo nebeutoc'h hag an traoù e me soñj derc'h tro-kein matre e c'hell tud dont en-dro hein. Met tout ne zuint ket. Ha tout ne zuint ket ar re a raio o do kollet energiezh gwelloc'h bezañ e-barzh ar strollad kentañ eget e-barzh an eil an re zo anat. Ah ya, ya, gwir eo. Setu aze m'int tostaat d'ar arrivin. Marc Madio war Marc Madio reiñ dour da d'e gourserien. Ya, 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 gwir eo. Ba, an heol zo deuet en-dro kostez Lanniliz amañ aze zo un dra vat da vot kostez Plougerne deus bet hep ar glav. N'eus ket glepet ar re, heol zo en-dro. Ba, tro 'm eus lavaret kostez Lanniliz n'int eus chañsoù zomp peogwir glav eo a lavaret ha glav n'eo ket deuet. Setu neuze ma zeu emberr n'eo ket kalz a dra. Avel zo avat, an dra e weler mat amañ war al linenn, ni zo staliet amañ war al linenn e Lanniliz hag e weler tout ar bannieloù o fiñval forzh pegement. Avel zo, an dra n'eo ket aes evel-just evit ar gourserien ouzhpennañ a reer an dra ouzh ar ribinoù, ouzh penaos ba, evel-just an 200 kilometr a zo ivez war ar c'hourz. An avel ouzhpenn, an dra e fin ar jeu a gont ivez evit, ba, evit gouzout piv vo trec'h. Kaozeal 'm eus bet graet gant rederien eus bet kourchet an iliz amañ hag me lavaret eo me amañ da pevar ober kourchoù bras naer a 250 kilometr met me soñj 200 kilometr amañ war an iliz zo diaesoc'h peogwir emaint treiñ, distreiñ, sevel, diskenn. Ar redadoù bras alies ez an da henchoù bras. N'eus ket ezhomm da da chom a-sav, da redemariñ. Setu amañ e ran ket er c'hilometr eeun hein. Setu an nerzh fin ar redadeg mankout hag a vez gwelet an dud kre. An dud kre war an araog o adpakañ tamm-ha-tamm. Ur vunutenn 17 bremañ da adpakañ evit ar strollad a weler amañ war ar skeudenn. War ur strollad c'hwec'h kourser hag a zo aet kuit abaoe bremañ ur pakad mat a gilometroù. Met ne zeint ket betek penn an dra zo kaji, kaji anat bremañ ur vunutenn zo bon. Setu, diskouezet o do o rochedoù, livioù o skipailh, met ar c'hoari n'eo ket etre ar re-se c'hoario penaos ar c'hours e fin ar gont a-benn un eur, un eur ouzhpenn un eur bremañ amañ war al linenn e Lanniliz. Gwir eo, hag bremañ ar rederien zo paset tro-kein amañ er Lezmel. Aze emaint o tostaat an dro bourk Plougerne peogwir int bet treiñ un tammig kostez Tour Lanraon n'eus paset dirak hag da c'houde aze ne gaint dillo a-walc'h Lanniliz. Hag donc dizale e vezint gwelet paseal war al linenn amañ. Hag a zan tro kein ar ar sporchoù e hag da c'houde kemeren an da vont da Gerroar hag a me soñj an traoù vat e komañso aze. Evit vezo gwelet an dud ma vezo kre hein. Met an heol zo deuet en-dro, setu da zo un dra vat. Avel zo ivez, da zo bet mat ivez. Alies pa vez avel, ar redadeg vez diaesoc'h vez da, kaletoc'h e vez an traoù hein. Hag a vez gwelet an dud kre quoi. Setu aze emañ atav war an a-raok skipailh ar Groupama c'hoarierien ar vro. Peogwir un tammig bihan ouzhpenn e vunutenn war al lec'h ar re all, met an traoù zo en em laka en em blaz ganto. Hein. Setu mont a ra mat-kenañ. Hag aze emaint tren gaout dizale en-dro e bourk Plougerne. Hag da c'houde, ben an oioù beus lavaret da vot aze ar re zo dud n'eus gounezet bravoig da goursoù deja. Hag bewezhan e tro Bro-Leon e renker bezañ atav touez ar rederien war an a-raok. Kar da c'houde eo diaes... Re eo chom war an adre hag bezañ paket barzh barzh ul lamp pe barzh un taol-avel pe forzh petra. Hag ya, anat eo gwelloc'h bezañ plaset muioc'h c'hoazh eget war goursoù all. Ah ya, ya, peogwir an amzer zo bet kollet e vez renket reiñ nerzh evit pakañ anezhañ en-dro. Hag non, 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 lod zo deuet amañ da redet hag n'eus ket bet graet james tro Bro-Leon. Eh ben, me lavar deoc'h, vel ur bloavezh da c'houde, ez a en chouz, peogwir int bet paket tro-kein hag da c'houde eo diaes a-walc'h. Hein. Memes Cheñch da, nae an dervezerioù peogwir ez eus ar bouklajoù n'int ket evel kollet un tamm ivez an amzer. Hag an amzer-se dont en-dro pa vez arall o roul war an a-raok, ben ez eo diaes a-walc'h da bakat an amzer zo bet kollet. Hag a gwelet beus aze men o sellet piv zo 'barzh ar strollad-se. Aze men tostaat d'an dro da bourk Plougerne, ma lavaret eo. Da c'houde e diskennen war an Abarac'h da zreuziñ ar pont hag da sevel kostez Lanniliz, setu ya, la Française des Jeux, me soñj hag ar groupamant neus c'hoant lakaat me soñj ar skipailh, ar reder gwellañ dezhañ, o skipailh-se eo an Anglais Watson ou Asclée. Ar re zo tud ma ne gaint amañ war al linenn touez ar re vat, ar re a dilou a-walc'h na zo des sprinter quoi. Hag ar Madio n'eus bet plijet ar redadeg mañ amañ tav kostez Lanniliz. Poan n'eus bet er penn diaes rederien. Hag da c'houde n'oa kemeret gant maout ar cyclocross zo bet n'eus bet gonezet amañ Mouret. Da c'houde eus bet rederien Frédéric Guédon n'eus bet gonezet ivez. Setu dezhañ bremañ memes ba Omer a Blavezh zo zo graet a-raok da c'hortoz da fin ar redadeg tro Bro-Leon. Vez graet e redadeg evit ar re yaouank 15-16 vloaz hag eo galvet trofe Mario hag evit ar re yaouank zo un dra vat hein, setu voilà. Aze ar rederien bremañ e c'hennegot en-dro war an hent goudronet hag a maint kemeran d'an bakad paludenn. Hag emañ ar strollad o tont memes tra en-dro war o lerc'h. Sur a-walc'h e vo braseet un tammig ar strobad a-benn nebeut peogwir war an henchoù emose koltaret eo aesoc'h memestra distreiñ eget barzh ar ribin. Ya, met en dilou a-walc'h ne gaen an iliz amañ a vezo roet farz d'en-dro. Me soñj tout ar re ba zo war an a-raok n'eus ket c'hoant tout an dud-se devar ar trokein ez eus en-dro war an a-raok. Setu aze bremañ beus Maint o labourat asambles. Ar c'heuliog bihan kokar war an a-raok. Hag ama c'houlenn gant ar rederien all, gwelloc'h deomp en em sikour. Sikour, sikourit ac'hanomp. Ya, hag an traoù e vezo gwelloc'h evit tout an dud, quoi. Bon, da c'houde ez eus me soñj rederien a-barzh zo c'hortoz c'hoazh, peogwir pell a-walc'h emaint c'hoazh da fin ar redadeg. Hein. Mais arall c'hell dont en-dro dillo a-walc'h peogwir pa vez kaozeet, Ya, ya, vez lavaret ez ec'h ket ken a fond tro, moi, ez la gwelet, quoi. Ya, ya, just n'eo ket ya, ya, n'eo ket aes n'eo ket enfin da arabat chom a-sav a-benn ar fin quoi. Ba Ma non, non, chomer non. ma groger da gaozeal e kompliket an traoù. Mais ya, ya, gwir eo, mais barzh ar strollad trokein ne seblantont ket en em gleve ken mat-se ken Ba non, lod eus goulenn eo war an a-raok, setu eus c'hoant mont o-unan da stankañ an toull, met da c'houde pa vezent Ne gaout war an avel emañ c'hellent ket pakañ anezho hag an dud ne ket kont aze met tiskenn hag a-dabot pa vo bet palun pont paludenn e vo krec'h Kerlin hag an aher a reio poan d'an diesker n'eo ket dir met sonn a-walc'h eo. Bon, ar re zo tud a vicher hein, lavaret n'eo ket poan paseal aze met an aer lesket aze e venkomp tre da mer ar reder benn fin ar redadeg. Ya, ba, just n'eo ket, n'eo ket penaos ar pezh a gaver e menezioù an Alpoù pe ar Pireneoù, met amañ e kustum bep tro ma vez un aber, ma vez ur draoñienn bennak, e ranker diskenn da gentañ ha pignat da c'houde. Ah, Hag an ya. dra zo a-dor an divesker, an dra zo n'eo ket krec'hioù hir, met ur bern a zo. Ya, hag an nerzh vez lesket, hein, hag an aze vez graet ma met hanter-kant pe kant kuich war ar redadeg hag a ba da c'houde ranker lavaret tout ar rederien ne vezent ket tout e memes form hein, hag a setu lod zo rankan filouti un tammig. Lesker ar re an dud graet ober al labour war an a-raok. Met bremañ ar skipailhoù zo e roar penaos d'ober hein. Bez eus rederien barzh ar skipailh-se e ouezan se ket betek fin ar redadeg met m'int c'ho war al labour Evit ar re all. Evit an dud kri barzh o skipailh quoi. Hag urchoù zo bet roet sur a-walc'h mintin-mañ barzh kamionoù ar skipailhoù. Da lavaret piv a vije ben, penaos paotr ar skipailh ha piv a vije evit mont da vezañ klas bezañ war al linenn quoi. Gwir eo, gwir eo, ya. Peogwir meump c'hoant gaout an iliz en-dro em eus c'hoant lavaret er gêr-bennak, er c'hamalad em eus zo hiziv en ospital hag a eo bet ar speaker bras amañ kostez Tro-Bro-Leon berr a bloavezh. Bon, e yec'hed n'eo ket reizh betek-henn, met dizale e vez me soñj e vez gwelet er gêr. Setu Jean-Yves, salut dit, hein, gant plijadur emaomp soñjal evit te, Jean-Yves. Salut Jean-Yves, ya, soñjal a ra familh ar marc'h-houarn ennout hag eus c'hoant ez afe kalz gwelloc'h an traoù ganit en ospital. Ya, gwir eo. Allez, yec'hed mat dit, Jean-Yves. Yec'hed, ya. Ha setu ar strollad, ar strobad oc'h en em strollañ en-dro. Gwir eo e veze santet hein, ne 'z eo ket ken buan ken ar penn a-raok hag ba, aotreet o deus, laosket o deus ar re all da zont en-dro warno. Setu aze e vo bremañ ur strobad penaos un hanter-kant bennak a gourserien bremañ. Ya, Tammig nebeutoc'h marteze. Ouais, ouais, ça kere. Hein, diaes eo kontañ, mais ya quasiment hanter-kant kourser war penn a-raok en-dro hag n'int ket deuet en-dro muioc'h kennebeut war ar re zo dirak ar strollad c'hwec'h hag a zo dirak a zo aet kuit abaoe ur pennad mat bremañ hag o deus diskouezet mat o rochedoù met bon anat eo e vezint paket met 'benn ar fin n'int ket n'int ket bet paket ken buan hag pezh a soñjemp un nebeud munutennoù zo. Nann, gwir eo, hag bremañ e welez lod tiskenn d'an otojoù da gemer da zebriñ, da evañ, hag hola, emañ zo bet pilet ivez doare. Ya, penaos Hugo Page. Hugo Page. Gobert, Hugo Page zo pilet ya, met 'barzh ar strobad 'mañ setu setu ba an ae zo ya. Ah, ah, ez eus gwelet ar reder unan war daou, unan war ugent. Hennezh eo ar reder da skipailh Arkea hag a me soñj Mosato. Hennezh e vez renket Sellet, sellet mat outañ. Ya, gwir eo. Ma teu a-benn da, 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 da vont da baveañ 'barzh ar strollad mat e c'hell bezañ dañjerus-kenañ war al linenn. Ya, ya, peogwir za dillo a-walc'h. Hein. Amañ n'eus naout ra tro Bro-Leon peogwir daou vloaz zo n'o graet eil. Hag ar me soñj n'eus dac'het skol bo er bloavezh-se. Hag e bloaz-mañ e la bale ra mat peogwir ez eus ket pell zo, teir sizhun zo n'o graet eil war an Tour des Flandres. Setu neuze n'eo ket un dra vihan. N'eo ket tamm ebet, nann, gwir eo, un Tour des Flandres a zo unan eus ar redadegoù anver les classiques. Ha setu gwir eo, pa vezer plaset mat 'barzh ar c'hoursoù-se, ba, e c'heller soñjal oc'h gouest da, da c'hounit tro Bro-Leon. Ah ya, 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 ya. Eil neus bet graet, setu un aout dra mat d'ar redadeg. Setu aze emañ bremañ c'hennegaout kichen an toal an iliz. Mais aze à peu près 500 mètres, entre kilometr ha 500 mètres ec'h al linenn amañ, paseet diraromp. Setu Evit ar, evit ar wech kentañ. Ya, hag da c'houde paseet tro-gein ar sal amañ evit mont treuzek amañ er Kerouar. Me soñj en ha Kerouar emañ vezo ket pell eo paket. Chom a ra er vunutenn 20 a lañs ganto, met gwir eo ne vo ket trawalc'h evit mont betek penn. Met laosket e vez un tammig amzer dezho memestra. Ne vez moaien e vije bet da, da strobad pak anezho abaoe ur pennad dija hag a-benn ar fin o deus divizet sioulaat un tamm ar jeu hag e krogo penaos an traoù sirius un tammig diwezhatoc'h benn ar fin. Mais Ouais. gwelet arrière dija skipailh Groupama FDJ neus c'hoant neus c'hoant merkañ merkañ ar c'hourz hein, gant pemp kourser war an a-raok. Skipailh Arkea manke pell tro-kein ivez. Al loto zo ivez, setu benn ar fin ar, ar, war ar penn a-raok e weler ar skipailhoù deus ar, deus ar Pro Tour, ar skipailhoù hag a zo 'barzh ar rummad uhelañ deus, deus ar marc'h-houarn er bed. Mesket eo penaos ar skipailhoù amañ e tro Bro-Leon e-giz war koursoù all kib, kib ar vro. Da lavaret eo ez eus c'hwec'h skipailh deus ar World Tour, dek skipailh deus ar Pro Tour hag a zo ar rummad, an eil rummad, hag roet e vez o chañs ivez da, da skipailhoù a vez anvet Continental hag a zo skipailhoù kentoc'h deus ar vro amañ e-giz Big pe skipailhoù ya, c'est Roubaix-Lille, Roubaix ivez a vez gwelet bep bloaz. Naoned ivez. Ya, setu Mesket eo hag evel-just an holl n'o deus ket ar memes chañsoù da c'hounit hirio hag aze ar re vez gwelet war ar pan-araok bremañ pa dostaer deus deus ar linenn fin aze an nebeutoc'h eget 50 kilometr a chom bremañ ar re zo gwelet vez gwelet war an a-raok a zo ar skipailhoù krefañ skipailhoù ar World Tour hag o deus ivez evit ar pep brasañ anezho ur skipailh war ar Giro war tro Itali er mare-mañ skipailhoù kreñ-kenañ a-benn ar fin. Ya, gwir eo. Hein. Setu aze mein o tont a-maez d'ar ribin Mezuel. Setu benn daou gilometr amañ basin e raromp amañ war al linenn fin ar redadeg. Me chom a ra dezho c'hoazh e penn ar brav redadeg d'ober. Hein. Setu aze e vez gwelet Benoît Cosnefroy. Unan der ar re grefañ zo aze bremañ. Hennezh zo un den gombale. Hein. Peogwir n'eus gonezet dezhañ e Plumelec. E redadeg ra perzh d'ar c'houp ar vro, na ranker lavaret ivez, peogwir Lannilis amañ zo hiziv e ra perzh d'ar c'houp ar vro. Hag a chom da c'houde c'hoazh seizh dervezh redadeg. Hag aes zo gant la, Pierre, la Pierre Paul, 103 boent neus daou mein war memes linenn. Me chom a ra plat. Me me gav din Cosnefroy zo graet war an a-raok pe gombale. Me soñj dizale n'eo ket gwelet war ar c'hob ar vro ez eit d'ober ar redadoù brasoc'h. Ah ya, setu vo ket ne c'hello ket mont betek penn ha nek diaes e vo dezhañ bezañ e penn ar renkamant e fin ar jeu. Ne raio ket trawalc'h a goursoù evit gounit a-walc'h ar benchoù. Ben nann, nann, nann. Hag a, me soñj iskipal e lesko keneñ da vont d'ober ar c'houb ar vro peogwir e gombale kement-se. Deja n'eus gonezet peder pe bemp kourz e bloaz-mañ hag n'eus gonezet er redadeg vras nerzhal e Beljik. Setu me soñj nann, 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 e reio koursoù brasoc'h. Hein. Ha dec'h en deus gounezet un doare brav-kenañ eo deuet eo a-benn da da chom e penn ar jeu er Morbihan. Setu ez zo ya bale a ran divesker matre er mare-mañ evit Benoît Cosnefroy. Ouais, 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 kré-kenañ eo. Hein. Mais bon, ranker lavaret dec'h, toare 'm eus klevet anv Arnaud Delis, Delis, ouais, n'eus ket graet ar redadeg e a fond a fond peogwir perak gouzout eo bet klañv penn kentañ ar bloaz. Hein. Maleüruzamant paket er c'hlevet al lim gantañ hag eo bet ouzhpenn er miz o klask gouzout petra 'noa. Hag ar pezh a da c'houde n'eus gouezet petra 'noa, met an nerzh ne zeu ket en-dro ken dilous-se, setu me kontañ gwellaat e ra, setu e ranker kontañ warnañ eo amañ dare. Ya, an dra-se zo ar c'hleñved a vez roet gant penaos an tik. Gant, ha setu Diaes eo bezañ sur eo ar c'hleñved-se pe soñjal er c'hleñved-se zoken evit ar medisin hag ba setu da war-lerc'h ranker bezañ pareet gant an antibiotik eo n'eo ket n'eo ket anat setu moarvat n'eo ket ken aes evitañ an traoù ar bloaz-mañ eget ar bloavezhioù a-raok. Warlene e oa bet eil Arnaud Dely amañ war al linenn e Lanniliz hag klevet hon eus bremaik, deuet eo a-ratozh da welet penaos Jean-Paul Mellouet, an, penaos ar mestr amañ e Tro-Bro-Leon, da lavaret dezhañ ba, e oa kontant da vezañ deuet en-dro ha da vezañ amañ hirio evit klask ar wech-mañ bezañ war ar bazenn gentañ war ar podium. Ya, met pezh amañ, enfin lavaret un tammig bihan, mes 'ta, daou zervezh neil war ar egile n'eo ket sur ne nerzh a-walc'h hirio bezañ war an a-raok. Me bevezan eo un den kalet-kenañ peogwir eo ganet war ar maez hag e dud zo ta en tiegezh. Chatel al laezh e ra hag betek-henn ben ra un taol-dourn da e dud c'hoazh met gant ar c'hlevet aze e oe ket petra 'noa edo ket mat setu 'ouezer ket re hein pa ez bet er c'hlevet neuze n'eo ket aes. N'eo ket aes met spi zo gantañ memes tra c'hoant en dije da vont er gêr da Nathan en-dro gant ur pimoc'h bihan peogwir amañ gwechall e veze roet ar pimoc'h bihan d'ar Breton kentañ en em gave war al linenn hag penaos fenoz e vo roet ivez unan d'an hini a c'hounezo ar c'hours ur pimoc'h bihan profet gant peizanted ar vro. Setu Arnaud Dely a nije ur pimoc'h da zigas d'ar gêr marteze e fin an dervezh. Lavaret neuze plijadur e rafe dezhañ, mais bon, tre lavar ha d'ober. N'eo ket aes tav. An dra vo gwelet neuze a-benn un eurvezh bennak bremañ, 5 kilometr da 20 a chom c'hoazh, emañ tout ar strobad o tremen dirazomp amañ war al linenn e Lanniliz. Ur strobad bras bremañ, hein, en em strollet eo ar gourserien, sioulaet un tamm ar jeu hag ur vunutenn a chom c'hoazh gant ar c'hwec'h hag a oa aet kuit abaoe bremañ ouzhpenn un eurvezh war henchoù hanternoz Penn-ar-Bed amañ evit 40vet abadenn Tro Bro-Leon. Voilà, setu bremañ war an iliz amañ eus e bar-glav adarre, setu e vezo ket poultrenn betek fin ar redadeg, hein, met bon, vezo me gav din ne vezo ket re a glav peogwir ar mare zo cheñch aze bremañ. Ur barrad zo memes tra hag hervez pezh a vez lavaret deomp eo barzh an tokarn eo emañ Arnaud Delis, re emañ deus outañ just a-raok, zo bet un tammig paket emañ barzh ar strollad tri da lavaret eo n'emañ ket e-barzh ar strobad bras, emañ barzh ar strollad-se hag a zo un nebeud segondennoù war-lerc'h, met bon, dre a ziskouezfe memes tra marteze e vo diaes dezhañ bezañ barzh ar re greñvañ. Ya, me gav din davat n'eus bet renkañ cheñch rod, setu an amzer n'eus kollet, ben renker kaout e penn a-vrav e pakad en-dro. Hein. Setu, labourat a ranko ober, pe eskipailh a ranko labourat maread evit kas anezhañ en-dro gant ar strollad-mañ a weler diouzhtu aze, strollad, ba strollad n'eo ket strollad ar penn a-raok, peogwir ez eus c'hoazh c'hwec'h kourser war ar penn a-raok, met strobad penaos penaos e setu lavaret an dra strobad ar strobad pennañ benn ar fin quoi. Ya, ya, mais an Odeli, me soñj e ez aio en-dro raok na gaout emaner amañ. Peogwir ma ket kalz a, n'eus ket kalz a retard war al lec'h. Setu aze emaint war ar ribin Kerozven, aze zo raok na gaout en-dro war an Brest da dreuziñ evit mont treuzek an maner da c'houde. Ya, emaomp e Kichamant e Lanniliz, e bord quasi tost-tre deus bourg Lanniliz hag deus ar penn-linenn, deus al linenn amañ war Ouais, na zo hag a me soñj eus avel, hein, peogwir eus avel bremañ pa ez eo ar glav alies an avel krefat. Mais bon, na ar perzh er redadeg. Hein. Evel-just. Da bep tro diwall nompas kouezhañ war ar ribin, nompas toullañ e rod kennebeut. Hopola, emañ emañ zo bet tost da da lakaat e gamalad da gouezhañ. Ya. Hag emañ tout ar strollad ar strobad war an hent koltaret adarre goude ar ribin hag nebeutoc'h eget ur vunutenn dale bremañ war ar re a zo en, en, er penn a-raok. Sellita pezh zo bet pezh zo c'hoarvezet kaji kouezhet penaos pe anv eo Emmanuel Morin deus ar skipailh Van Riesel Roubaix met deuet eo a-benn memes tra hein, da, da chom da chom azezet mat war war ar marc'h-houarn. Ya, ya, na zo tud a vicher, hein, setu e c'hwezan penaos d'ober. Setu aze bremañ men c'hennig out war ribin Lesieg hag a daou gilometr da c'houde en gain ar ribin. Bon, kaozeal ran deoc'h bravoik d'ar ribin-se, met ar ribin-se d'abord de veloc'h n'eo ket un tra, hein. Aze zo e ribin brav, brav-kenañ, diskenn a ra, da c'houde e vez paset Gilles Anne Plougerne hag da c'houde ar c'hlec'h evit sevel war treuzek an tiegezh an en aer. Hein. Hag un tammig bihan mein-rull eus bar, setu e vez renket an taol-lagad gwelet peseurt tu mont. Mais me soñj e vez renket pignat er kostez an tu div. Peogwir an tu kleiz eus muioc'h a mein-rull. Gwelet e vezo an dud zo war an a-raok ar re-mañ vil mat da sklaer setu aze emaint war ar ribin lesiek bremañ, ment tostaat ar fin. Daoust hag-eñ o deus bet amzer tout ar gourserien-se da vont war ar ribinoù, war an holl ribinoù, evit gwelet penaos e oa, war pel, war peseurt hini e ranker diwall ar muiañ. Gwelet eo bet dija pe... Enfin, bet int bet tout da Nann, welet? nann. Lod n'eus redet dec'h, setu dec'h dija eo ar re-mañ n'eus ket redet certain skipailhoù ez zo deuet amañ an iliz en int bet gwelet o treiñ war ar... Met ar re-mañ n'eus kourchet dec'h. Matre n'eus graet ar ribinoù a fin ar redadeg dec'h mintin 'barzh oto skipailh, met 'ouezan ket. Peogwir evel-just e vez roet dezho titouroù gant ar renerien zo 'barzh an otoioù ha marteze ar re-se zo bet da welet un tammig a-raok met n'eus ket tu lavaret kement lec'h gant gant mein mein begok pe mein rull diaes eo an dra-se vez gwelet kentoc'h gant al lagad gant lagad pep hini hag un tammig penaos Ouais, hag a skiant pa- pa- prenet pep hini ivez. Ouais, hag a pa, pa vez randro bar, bar an auto, eh ben ne velez ket tout an traoù e vez gwelet war ar velo, hein. War ar mahouarn, quoi. Me pezh ma un tammig bihan aoun din d'abord pa in sortir la heribinoù, vez poultren kollet un tammig bihan war ar rojoù, ha pa ne gaen war ar bitum, attention an lamjoù. An aer a c'hallfe bezañ risklus. Ya, ya, rinklus. Pa tiskenn emo-se ae. Ouais, ya, gwir eo. Dreist-holl gant ar glav, gwir eo an henchoù zo un tammig... Ouh là là. Setu aem en c'hennek ober an tiegezh a ribin. Ha ne seblantont ket gwall sur deus, deus memestra penaos... Enfin, stardar eo an arrojoù memestra maread evit a-raok pa dro, pa dro en diribin ae. Ya, ya. Hag a penn-kentañ ar rederien ez eus aet d'ober tro Bro-Leon e lakaen re a aer barzh o rojoù. Hag a bremañ lakaen rojoù te oc'h un tammig penn-kentañ eo 20 centimetr, enfin 2 centimetr à peu près. Re ar rod, setu bremañ eus du 28, du 32, hag a n'eo ket, n'eo ket goflet kement e raok raok e vez lakaet da eizh, eizh kilo, eizh bar. Hag a bremañ em eus klevet eo lavaret pemp hanter, c'hwec'h. Ah ya, ne kalz nebeutoc'h memes Ouais, tra hag a, a wask barzh ar, barzh ar rojoù. Ouais, An dra a zikour da chom hep kouezhañ pe hep toullañ, quoi. Hep toullañ, quoi. Met da c'houde rank lavaret war an, an goudronet, eh ben, n'eo ket kameas. Gwelet eus, lod zo komañs kopoan o diesker. Oh ya. Ya, Setu ya, aze bremañ. Kaleted ar c'hourz gant skipailh penaos a Direct Energie. Direct Energie war ar penn a-raok, welan ket c'hoazh peseurt kourser zo kas ar strobad, met gwir eo Hola, ba e santer, gwir eo e santer ez eus ar youl aze da, da galetat an traoù. Ben nebeut bremañ e vo paket ar penn a-raok gant ar strobad-se. A labourat a ra maread ar strollad Direct Energie evit, evit en ober. Hag strollad, strollad Arnaud Delis n'eus un ur pennad dale memes tra. Hein. Ya, ya, mais de, paket eus da strollad vras, hein. Rentré din dabot dija. Mais ma c'hell ket paseal tous ar re gentañ dabot pa 'z int an aer d'an tiegezh aze. Eh ben, da c'houde e rank labourat an dro e pak anezho. Hein. Setu ar re gentañ, ar rederien kentañ zo bremañ barzh ar fin ar ribin. Hag da c'houde ez eus en-dro kostez Lanniliz amañ. Evit mont treuzek Landeda, Prad ar C'hromm. Da Prad ar C'hromm e basin da c'houde war bord an aod da Sainte-Marguerite da hont. Evit dont en-dro da c'houde an Abarac'h, en traoñ aon war ar porzh. Hag aze eus e ribin e vezo kalet, n'eo ket hir a frapad penn-gentañ, met a bevarzek dre gant gomsevel pad daou c'hant, hanter-kant met, hanter-kant met. Hag an aze zo barzh er viraj, setu vezo Ar kalet. re ma houarn a oar petra eo an petra eo 94%, an aze zo sap, an aze a ra poan d'an divesker zoken ma n'eo ket hir. Ah ya, kalet, kalet. Ae, unan bennak n'eo ket kustum ne c'hell ket kechemant pignat, quoi. Ah ben Ret non, eo non, diskenn non. eus ar marc'houarn evit... Ya, ya. Oh, polo. Setu aze men c'hell gaout barzh an, an tiegezh en aer. C'est gwelet eus. Lavaret em eus deoc'h, jent tudioù o sevel. Hein. Peogwir en, lod e paseo an toal, met en toal zo mein rul. Ar re-mañ zo paseal Gina a, a Beauviduk amañ. En en, en en evit ar chatal. Hag Hag a- emaint dija En aer. en Gwelet eus aer, an amzer. an aer zo, ya, jom nemet eizh segondenn warn-ugent a lañs evit ar strollad-se ha n'int nemet pevar ken dirak. Bon, setu kaji echu eo evit ar, evit ar re-se, ne jom nemet un nebeud segondennoù ganto. Hag emañ ur c'hourser deus ar skipailh Lotto o Ouais, ouais, tagañ. De bi, de li o gatin. Arnaud Delis o klask mont e-unan, pe d'an nebeutañ o klask lakaat un tenn kentañ evit skuizhañ ar re all, benn ar fin. E neus dalc'het nerzh memes tra, Arnaud Delis. Ya, me gomprenan ket re, peogwir chom c'hoazh berr a gilometr. Hein. Matre neus c'hoant lakaat a gwelet pear ma an dud kre, gwelet Ya, eus. setu un tamm Re ur seurt enten- test benn ar fin Ya, da welet, ya. setu, chom ne, ne, ne gendalc'h ket. Hein. Non. Sellet a ra un tammig sellet a ra un tammig ba piv zo ae, quoi. Piv, piv a zeu a-benn da heuliañ, piv, Piv an dud kre. peseurt skipailhoù zo kre gant meur a gourser c'hoazh war an Ouais, a-raok. An ouais, ae zo un doare d'ober, met koll a ra nerzh ivez en ur mod. Ouais, met mar an ahel neus nerzh. Na eo, Mais- a dalvez e oar, eo, eo prest. Ya. C'est gwelet vez en-dro ae. Penaos en eus, penaos en eus kemeret un nebeud metrajoù war ar re all a diaes dezho, diaes da, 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 da gourserien ar skipailh Total Direct Energie heuliañ. Ah. Setu bon, Rez diskouez n'eo ket aes. Nann, hag aze e vez rate kont, met me soñj aze zo war-dro 92 gomp sevel anezhañ ar c'hrec'h. Hein. Hag a strousus anezhañ, hein. Kosto eo mesta, hein. Kosto eo mesta. Me, me soñj e gompoagnañ ar re pell ar fin an ar redadeg. Setu, bon, ma matre n'em zan krekenañ, met tro ma lavaren da bout klañv eo bet, attention renk d'ober. Matre e venko nerzh er fin ar redadeg. En ur c'houzout, giz peus lavaret bremaik, en deus graet ur c'hourz dija der er Morbihan gant me gav din 13 kwech Krec'h Kadoudal da bignat. Ah bah ouais. Krec'h Kadoudal zo anavezet mat gant ar re a ra marc'houarn e kreiz Breizh eh. Bon, n'eo ket forzh petra. Nann, gwir eo, hein, hennezh zo er c'hlec'h kalet hag hir a-walc'h eo memes-tra. Ba, an tro ar Vro Frañs zo bet paseet Mary Gwichon, ar vro da Vro Frañs zo bet graet ivez, setu evit lavaret eo n'eo ket er c'hlec'h aes. N'eo ket an Alpes d'Huez, met memestra e c'her brudet a-walc'h gant e bed ar marc'houarn. Ya, gwir eo, hein. Setu ar redadeg, ar rederien bremañ zo tont en-dro war Lanniliz amañ, evit paseal tro-kein da Lanniliz, evit mont treuzek Prad ar C'houmm da c'houde. Prad ar C'houmm anavezet mat evit an istr. Ya, gwir eo, aes traoù vat da zrebiñ. Mais ar gourserien-mañ n'o do ket amzer da chom a-za da zrebiñ istr. Kroget da vat ar redadeg ne chom nemet eizh kilometrad ha 30 bremañ hag benn nebeut aze benn nebeut benn un nebeud metroù pe kilometroù met nebeutoc'h get an dra e vo strollet en-dro tout ar gourserien krefañ war an a-raok. Memes ma glask un tammig pep hini tennañ e ober e jeu aze tarzhañ amañ tout ar redadeg er mare-mañ peogwir e oar e voad paket tud penaos skipailhoù ar penn-kentañ. Neuze emañ tout an dud o klask ben, o klask mont d'e dro war an a-raok. Ya, gwir eo gwelet eus ar strollad bras zo bet torret brav-kenañ met ça, hein. Setu tud zo n'eus c'hoant da bremañ partial war an a-raok peogwir chom nerzh ganto c'hoazh. Ar re c'hoar ma zalc'hen ma atakenn a-raok a penn ar fin ne c'hellent ket mont war an a-raok. Setu e profitan peogwir eus un tammig bihan ar c'halm da vont war an a-raok hag da essayer da c'houde ba, mont gant ar re gwellañ da c'houde quoi. Peogwir aze bremañ me soñj meur a hini zo komañs bezañ skuizh dija. Setu Hag e komprenomp mat e vechen skuizh goude ouzhpenn 160 kilometr dija gant kajimant 15 ribin tremenet dija setu bon evel-just n'eo ket n'eo ket forzh petra hag normal eo 'vije skuizh an divesker dija. Ya, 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 hag ben tammig bihan ar glav 'zeus ket bet kalz, met na e-vijoù da lod e ra poan douzh esker. Setu ba, setu ar re-mañ zo sellet adarre, piv zo aze, piv zo re vat. Ah, ma ket aze, setu poent lakaat an den en-dro. No pas reiñ tro dezhañ da zont en-dro zo war ar strollad war an a-raok, quoi. Ur seurt, ya, koun, ar graet e vez ar c'hounchoù hag gwelet petra e, petra rank bezañ strategiezh evit, bah, evit lakaat ar chañsoù en, en tu da skipailh. Da vat, bon, kalz, kalz koursoù marc'h-houarn a zo koursoù skipailh, met amañ ar bloavezhioù paseet ez eus bet gwelet meur a wech, ba, gwir eo, meur a gourser deus memes skipailh o ober al labour hag unan o echuiñ war-lerc'h quoi. Ya, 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 ben ar c'hrefañ d'an ekip da c'houde a-wechoù ar c'hrefañ vez ket ar gwellañ. Na zepant penaos ez an desker, setu e gozen treho. Me gave din e chen bet gwelloc'h en aze, m'on ket reizh, setu gwelloc'h bon. Setu hennezh n'em lakaat da labourat evit egile quoi. Anthony Turgis hag a zo bet gwelet o klask lakaat un tenn zo deuet a-benn da gemer un nebeud metroù lañs hag ben, war e lerc'h e klasker ben, mem, ober memes tra, ober bezañ barzh ar strollad mat benn ar fin dont a-benn da c'hounit ar metrajoù, ar c'hant, un nebeud kantadoù a metrajoù evit ben, digalonekaat ar re zo tro-kein. Ya, met 36 kilometr chom c'hoazh, hein, n'eo ket echu ar redadeg, setu n'em lavar a ran ra vo deomp mont re abred war an a-raok. Diaes-kaer 'vez renket kaout evit ober paseal an tiegezh amañ ferm Mezmeur. Neuze zo kalet pa vez paseet 200 kilometr, hein, peogwir da c'houde e chomo ket met 6 kilometr pa eo paseet. Ar 6 kilometr n'eo ket fin ar redadeg c'hoazh. Hein. Setu... An amzer n'eus lec'h da zalc'hañ, an aez o komañs sklijeriñ an tammig, setu neuze emañ dalc'hañ an amzer betek fin ar redadeg, e ben c'heller lavaret ar re an tro Bro-Leon e vezo bet brav. Un tamm chañsus a-walc'h peogwir gwir eo pa weler pezh zo kouezhet abaoe un nebeud sizhunvezhioù aze, sklaeraet an oabl un nebeud dervezhioù zo nemetken hag bon bah ma chom an traoù e mod-se gwir eo bah e vo kazimant kazimant bet sec'h ar redadeg ne vo ket bet gwir glav nemet barrajoù barrajoù bihan. Ya, ya, gwir eo, hein. Ouais, ar strollad zo torret, hein, met gwelet e vezo tostaat derc'hel an iliz. Vezo gwelet ar strollad war an a-raok, koll tud, koll tud. Peogwir lod 'neus labouret, n'eus ket gwelet re, met lod 'neus labouret bravik dija. An desker zo bezañ komañs bezañ pounner, setu an traoù komañs bezañ diaes. Gwelet 'peus amañ 'z eus c'hoazh unan deus ar skipailh an Naoned. Ben an den zo kre hein, evit bezañ aze encore. E-touez skipailhoù gwellañ ar Pro Tour, gwir eo, hennezh a zo deus ar skipailh giz ema lavaremp bremaik, deus ar skipailh eus ar rummad Continental, da lavaret eo an trede rummad e bed ar marc'h-houarn. Tud an dud-se a a ra dreist-holl ba, koursoù e Bro-Frañs, en o c'horn-bro, e Breizh da dre vras. Hag bon, ma teu a-benn da vezañ atav e tle bezañ kri memestra. Ya, gwir eo, hein. Setu aze emaint c'hennegaout ar ribin, ar ribin all. Niverenn dek, da lavar an dra a dalvez e chom dek ribin ganto. Ya, ya, peogwir e blamañ ez eus graet ar c'hontrol er bloaz paset. Bloaz paset eo on komañset gant ar ribin unan an hini pellañ quoi. Skoaz blamañ gant e son, lavaret deomp gwelloc'h d'ober ar c'hontrol. Evit ar reder ar c'hourserien da c'houzout Ya, pe aesoc'h da eo. chom Ya. Da pegen diaes e vo c'hoazh ar jeu betek betek ar fin. Gwir eo evito eo aesoc'h. Da lenn. Mod all e rankont ober ur jedadenn en o fenn. 29 a oa, chom a ra dek, ok, mat eo. Ya. Nac'h zo un dra vat, a-raok e graet, bon, ar redadeg pase memestra, met gwir eo, allez, el amal. Allez, el amal gant daou gourser deus skipailh Naoned hag Ya. a unan eus doare ebet poan a-walc'h memestra, n'eo ket deuet a-benn da ha da chom a-za da stardak Ah ouais. trawalc'h ha setu eo daou, daou gourser deus memes skipailh war, war al leur. Hag an eil kant 76 anvet Plamodon, Plamondon, Robin Plamondon, hennezh a seblant bezañ bet skoet mat a-walc'h mestra. Ya, egile base a zo unan der ar Vro-Vreizh, unan yaouank, sprinter eo, peogwir me soñj da gwelet anezhañ soñj da gwelet anezhañ gwelet gounit er redadeg war an TPLCL kostez Zemen ha daou vloaz bennak zo. Setu an den n'eo ket bras, met kreskiñ ra an nerzh en ennañ. Setu neuze zo bremañ peogwir a zo deuet evel un den a vicher. Bon, an trede rang eo, met deja nag o deno saketra. Setu amañ war an a-raok zo stav ar reder a-voan, e loroù hennezh zo sake marc'h-labour an dit. Un den kre kenañ. Pevar hag Anthony Turgis hag a oe aet evit klask adpakañ ar re-mañ a zo bet adpaket ar c'hontrol gant ur strobad, gant ur strolladig aze, ur strollad dek reder bennak. Diaes eo gouzout evit ar poent piv zo 'barzh ar penaos ar strollad-se, met benn ar fin ben e chom c'hoazh pevar c'hourser war an a-raok ha n'int ket bet adpaket c'hoazh. Non, mais rederien eus dezhañ Groupama, non, Decathlon AG2R, ez eus daou hag a maison GDBH Gosnefroid, piv egile on eo an ket Met hennezh betek-henn n'eo ket bet gwelet e fri kalz war an a-raok. Setu e rezon en deus, hein, peogwir rabot bezañ james 30 kilometr n'er ket ne gae c'hoazh. Setu aze emaint c'hennegaout bremañ kostez Landeda, tostaat emaint. Ha emaint war ribin Kernig. Hag da c'houde emaint vont da ziskenn kostez Sainte-Marguerite aon. Hag a-damat e weloc'h e pasin 'ba he ribin e yoa treaz nannañ blez paset. Hag ar mailhoù n'oc'h c'hoant leskañ treaz peogwir an ael o ket chomant du-sikoc'h met ar roujoù 'ziabarzh dek santimetr setu 'z un tammig bihan a steril war gorre. Toullet e rod gant Marc Sarro deus ar skipailh Groupama FDJ. Ha setu goleve du tu dibosub eo rulia mat gant ur rod krevet gortoz a ra e rufe er mar penaos ur c'hartan gant ur rod nevez. Ouais, mais petre pen ar ribin. Mais pen ar ribin en o en o er rodal, er Mais ne c'hell ket evel just. Tiens, il Ne c'hell ket an Ah, Kevin Avoine hag a oa pas a strollad e penn kentañ en eus ivez ur rod toullet hag evel just ba ne c'hello ket heuliañ an tri all hag a oa gantañ abaoe meur a gilometr bremañ. O tostaat deus ar mor emañ ar gourserien kentañ e Tro-Bro-Leon, 40vet abadenn Tro-Bro-Leon. Laouen omp da heuliañ an dra-se ganeoc'h war lec'hienn internet France 3 hag ba, tostaat a reer tamm-ha-tamm deus fin ar redadeg. Gwelet vo piv a vo trec'h ar bloaz-mañ goude Giacomo Nizzolo a oa bet an hini kentañ war al linenn ar bloaz paseet. Setu evit ar poent e cheñch dicheñch c'hoazh ar c'hours. Gwelet a reer skipailhoù kre evel skipailh Decathlon, skipailh Groupama FDJ a weler ivez. Gwelet a reer rochedoù ar skipailh Lotto un tammig tro-kein. Skipailhoù evel-just hag a zo kentoc'h 'barzh ar rummadoù kentañ deus bet ar marc'h-houarn. Ha neuze ba sur a-walc'h giz 'poa lavaret bremaik pa dostaimp en-dro deus Lanniliz ar wech a zeu, aze e vo sklaeroc'h un tammig ar jeu. Ya, ya, gwir eo. Skipailh Arkea gant Mathis Lebert hag en deus kudennoù gant e varc'h-houarn war ar marteze pe poan divesker Ya. marteze. Oh là là, Arnaud Delis. Ur gudenn gant marc'h-houarn Arnaud Delis, an dra zo pezh a glever war Radio Tour hag a zo penaos titouroù diabarzh ar c'hours. Setu Arnaud Delis hag a zo sañset unan eus ar re oa 'barzh penaos listenn ar re grefañ war ar paper evel-just. Evel-just bep mintin a-raok ur c'hours e soñjer bon piv c'hellfe bezañ mat hirio war ar c'hours. E diaesoc'h eo ober an dra war tro Bro-Leon peogwir ez eus kalz re a draoù hag a cheñch hag a zo ba, evel ma weler bremañ eo ur gudenn gant ar marc'h-houarn, un toull 'barzh ar rod hag echu an abadenn. Ya, ya, ben, berenk a lavaret Arnaud Delis n'eo ket bet chañsus hiziv peogwir an trede kuich eo dezhañ bezañ chomet a-sav war ar redadeg hag an nerzh emañ lak bep tro evit dont en-dro, eh ben, da c'houde ma 'z eus un dro, eh ben, berenk a lavaret eo krekiñ hag gwelet 'peus an anv zo un tammig bihan gleb kostez Sainte-Marguerite aon. Bon, Naher a parti d'ar redadeg, hein. Tro mal ar egile, neuze zo un fait course, quoi. Ya, met lod, lod ne blij ket dezho kement a penaos ar glav eget lod all. Lod all zo kustumetoc'h da ruilhañ dindan ar glav. Hag an aer a c'hell bezañ ba, a c'hell cheñch an traoù memestra. Ya, ya. Setu war ar seizh an a-raok chom kemet unan, daou hag an trede. Setu ouais. Emañ zo ket bet kre. paket c'hoazh. Emañ N'int zo ket bet paket c'hoazh. Omen ket pell ar real war-lerc'h. Tostaat e ran. Ah ouais. Meus ket, n'ouzon ket penaos vez lavaret e brezhoneg un barroù d'honneur, met gwir eo aze a-benn nebeut e vo ba, e cheñcho e vo adlañset ar c'hours gant ben ar gwell e vo benn ar fin piv vo ar re grefañ. Setu aze emaint war ar ribin Sainte-Marguerite. Aze emaint dizale ne gaint da c'houde d'an endro a Sainte-Marguerite hag da c'houde komañs e ribin diaes pa vezint paset an abarac'h. Setu Arnaud Delis, eil warlene hag a zo gant niverenn kentañ er skipailh Lotto. Ah, O klask ma ket adpakañ rebel, re all. Ma ket rebel, met strivoù a ra, strivañ a ra kalz. Hag an dra a vo a ranko paeañ marteze fin ar c'hours. Gwelet rit amañ war ar ribinoù ne 'z a ket an otoioù, setu ez eus bet lakaet tud gant rojoù war vord an henchoù e ken kas. Met gwir eo ba, pa douller el lec'h fall, ba, e c'heller gortoz ur pennadig memestra a-raok kaout ur rod nevez. Ya, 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 hag ar berenk a lavaret e cheñch erroderio peogwir n'eo ket gen deblocage rapide eo hag a vez renket kontañ 20-30 segondenn. Abalamour d'ar sistemoù nevez, sistemoù freñioù, Voilà, ya, int oblijet n'eus ket ken ar blokaj ya a-raok quoi. Setu renker kaout un kle a-lenn, tromaj lavaret. Evit distardañ ar rod, quoi, evit tennañ anezhi kuit hag lakaat an all en e blas, setu tammig bihan muioc'h a amzer vez kollet, hein, baoe men de frein à disque, quoi, tromaj lavaret. Hein. Ya, setu n'eo ket posubl ober an dra en ur e pemp segondenn Ah giz non, giz gwechall. a-raok, hein, ouais, ouais. Cheñchet eo, bon, plijout a ra war a seblant ar freñioù gant an disk aze mod-se gant d'ar rederien, met e gwirionez ben, eo diaesoc'h pa douller ar rod memestra. Ah ouais. Er vunutenn 20 kollet gant Arnaud Delis, emañ o vont da adpakañ ur c'hamalad deus e skipailh, met an dra e vo diaes memestra hein, gant penaos Liam Slock eo bet gortozet, setu e vo e vo ur c'hamalad gantañ, met gwir eo bah, an dra zo strivoù hag a vo paeet e fin ar jeu. Ah ouais, ouais. Hag a berenker lavaret pa vez trokein en oto na, oh là, ya ba aletun. N'eo ket aes peogwir vez ket gwelet per vez lakaet ar roujoù hag a c'hell kreviñ en-dro. Attention renkont hag an Ah, setu an hini a oa pilet bremaik aze, hon eus gwelet o pilat bremaik. Ah non, a oa Léo Danès hag a zo bet gwelet war tro Breizh, n'eus ket pell zo, n'eus graet traoù brav war tro Breizh, met aze war a seblant pe o kouezhet pe eus penaos eus ur gudenn bennak gant e varc'h-houarn, met chomet a-zak war vord ar war vord an hent, diaes an traoù evitañ. Ouais, hag a lakaet noa braoit amañ c'hoant kontañ noa war ar redadeg-se, peogwir eo bet reder, reder e Plaveneg par an merañ bloavezh, an den er vro amañ eo, hag a gwellaat ra bep bloaz, hag a berenken lavar un dra, a seul ar reder an unan ma eus gwelet eo bet e anv skrivet war an hentchoù amañ tro Bro-Leon. N'eus ken bet e anv market war an hentchoù. E gwir eo ar bloaz-mañ n'emañ ket aet lod eus kourserien ar vro. Laurent Pichon eus zo aet war e leve hag lod all a zo kentoc'h bet kaset gant o skipailhoù war hentchoù tro Itali. Ya, gwir eo. Setu gwir eo, ba, Léo Danès a zo paotr ar vro. Paotr ar vro, Met war a seblant e teu da vezañ diaes an traoù evitañ. Ouais, met ouezan ket matre n'eus bet krevet hag n'eus ket gwelet. Hein. Pas gwir eo war an tro Breizh n'eus graet eo bet unan d'ar re wellañ, peogwir eo alies war an a-raok. Met da c'houde renker lavaret tre tro Breizh hag ar redadeg amañ, n'eo ket memes kourz eo. Hein. N'eo ket memes live evel-just, tro Breizh a zo kentoc'h evit skipailhoù just a-walc'h continental. Evit tud, evit tud yaouank hag a zo un tammig o teskiñ ar vicher hag o klask diskouez int gouest da vont uheloc'h, met gwir eo ba tro Bro-Leon a-feur ma tremene ar bloavezhioù a zo deuet da vezañ ur c'hourz n'eo ket ken brudet c'hoazh eget ar klasik e Bro-Flandrez, met memes tra eo deuet da vezañ ur c'hourz anavezet mat un tamm pep lec'h. Ha setu Benoît Cosnefroy o tagañ ar strobad, o klask e-barzh ur c'hêr ober pezh a oar ober benn ar fin, hein, lakaat un tenn. Peogwir hennezh a zo ur sapre penaos finisher, enfin un paotr hag a zo ampart evit echuiñ, evit lakaat lammoù en un nebeud metchoù, lakaat un nebeud lakaat ober un toull en un nebeud metchoù hag mat ivez war ar bas ar menezioù, hein, gwir eo hennezh a zo zo sapre sapre penaos kraper ivez, met ar brudet tamm-ha-tamm e teu da vezañ mat-tre evit ben setu evit lakaat evit tammig e-giz hon eus bet anavezet Alain Philippe Gwir eo, gwir er eo. bloavezhioù paseet. Un tammig ar memes stil, c'est gouest da lakaat un tenn kre kenañ. Ya, hag an aher a na gaout kicheman a 200 kilometr, l'aher a poan en diesker. Hag ar me soñj n'eus lako un tenn all dizale ah hemen c'henne gaout kostez porzh Abarac'h. An Aberac'h, ya, setu. E pasen da trokein ar maner, hag aes eus ec'her n'eo ket hir, a ra 94 en ec'h. N'eo ket ledan da weloc'h paseal barzh aze. Memes ar bloavezh kentañ Jean-Paul n'o lakaet ar rederien da baseal aze, met da bezañ emañ da gas ar rederien quoi. Jean-Paul Aon e ra un tammig. Jean-Paul Melouet hag a zo bet gwelet midi bremañ hag o lañsañ ar c'hourz evit ar wech diwezhañ e penn ar jeu peogwir ar bloaz-mañ pe ar bloaz a zeu kentoc'h e vo renet Tro Bro-Leon penn-da-benn gant an embregerezh ASO. ASO a zo Amaury Sport hag a zo un aozadur hag a ra war-dro kazimant tout brasañ koursoù marc'h-houarn ar bed. Ah, ya. Tro, tro Bro-Frañs, tro Spagn, tro Italie, Paris-Nice. Paris-Roubaix, Paris-Nice, kazimant an holl Liège-Bastogne-Liège, brudet. Flèche-Wallonne. Setu koursoù Bro-Belgique ivez. Ah. Setu hopala, setu ar c'her c'hoazh o ober anv deus outi hag emañ daou gourser war an a-raok met Paket int. Paket int. Hag echu an avantur evito, seizh e oant poent bennak aze pan eus kroget da gontañ deoc'h tro Bro-Leon ar bloaz-mañ. Hag bah, setu adstrollet ar strobad e-barzh ar c'hêr-se hag a ra neuze e lec'hioù zo 14 dregant. Ba c'hwintro en aer, gwelet 'peus hag omp sevel Ya, ya, ya. hag an nan ne, ne, ne N'eo ro ket ket. un brav ouzhpenn, setu an aez zo kompliket. Ah, Pa vezer kazimant gant an 200 kilometr hag 115 kilometr ha 60 o deus graet dija war henchoù amañ hanternoz Penn-ar-Bed. Hag emañ zo Robert Sin ne c'hell ket ur gudenn marc'h-houarn bennak. Torret, torret derailleur bennak pe diaes, diaes dezhañ mont war-raok. Ha ya, ae ar re deus an divesker pounner ae evito eo re, re ziaes evito. De li là e zo kre mesta dont a ran dro gouestadig. N'eus ket met gounit n'eus ket amzer hein. Un tammig bihan. Gwir eo en deus gounezet. Mais nerzh e lesko. Hein. Setu emañ zo taol koning war an a-raok. Eh ben, spontet o goulenner an nerzh en oa, hein, mais Van Nicker. Ya, setu Van Nicker deus ar skipel Saint-Michel. Aubert. Aubert, neuze ya, ya, ba e zo war penn a-raok abaoe ouzh kazimant 100 kilometr bremañ, ouzhpenn 100 kilometr zoken. N'eo ket bet adpaket, hein, c'hwec'h segondenn warn-ugent eo deuet a-benn da, da laerezh digant ar strollad-mañ. Ya, setu aze emaint war ar porzh a-barrac'h, hag aze emaint da dreiñ en tu kleiz. Hag ez eus arre, beus lavaret dabet deoc'h, ez eus c'hwign-dro, n'eo ket dir, mais a 15% à peu près war 50 metr, setu en ez reiñ poan en yesker. Setu aze ar rederien war an a-raok zo en sellet en egile, piv zo aze, piv ma ket aze. N'int ket niverus-tre. Non, setu aze n'eus paset ar c'hwign-dro, c'hwign-dro 'm eus lavaret deoc'h, ma na gaen choman en aer dija. Van Niekerk hag a oa bet gwelet e penn a-raok dija meur a wech war Bro-Leon chañj meuz mat eus an anv-se e a seblant bezañ plijet war a seblant gant, gant ar c'hours-mañ paotr Afrika ar c'hreisteiz aze hag emañ neuze skipailh Groupama o klask bah, o klask pakañ anezhañ en-dro hag marteze o klask nompas leuskel penaos Arnaud Delis da zistreiñ e peogwir an dra zo un dra bennak a c'hellfe cheñch kalzik traoù ma teu en-dro Arnaud Delis pe get e-barzh strollad an a-raok. Emañ eus ler dezhañ yes a-walc'h, hein, Samuel Watson. Watson, ya, bo, ur pennad e welomp anezhañ ya, gwir eo. o lañsañ, o reiñ lañs d'ar strollad, gwir eo. Ya, ya. Mais da ziwall zo. Me soñj skipal dezhañ de bezañ mat peogwir labourat a ra braouig. Ma neuze c'hoant gounit un tammig bihan re a labour e ra. Ya, mais marteze n'eo ket evitañ mañ labourat sur a-walc'h zoken. Setu amañ weler en-dro a strollad Arnaud Delis gant penaos... Ma ket pell ken? N'emañ ket pell ken, non, non, non. Hell dont en-dro, hein. Ben, ma zeu d'an dro, hein, lavaret chapeau, parce que setu tro ma vez lavaret... un traoù, mestra, hein, gwelet, gwelet e vez ae emaint barzh ur ribin Auguste Pignant sur a-walc'h un Ya, ya, ah, kichemant plat bremañ. Kichemant plat, mais ne zeont ket gwall zilo, setu an ae a ziskouez pegen, pegen kalet e rank bezañ an divesker dija. Ya. Mais bremañ eo e frapat a-raok ar ribinoù all, ar ribinoù all zo plat a-walc'h. Mais treiñ, distreiñ, setu hell gounit amzer war ar rederien an a-raok. Peogwir eme zo den bet n'eus c'hoant labourat bremañ? Den ebet n'eus c'hoant labourat an dra zo sklaer. Anthony Turgis hag a zo bet gwelet war an a-raok bremaik en deus a zo chomet a za da, da, da labourat. Setu An aez ur chañs evit Arnaud Delis hag an eus c'hoazh 40 segondenn da stankañ. Ya, ba, an aez zo forzh penaos ur gwir, ur gwir gudenn. Hein. Ar strollajoù kre a sell an eil ouzh egile pe hag ben an dra-se a ro ar chañs d'ar re a oa bet paket war an adre da zont en-dro hag leuskel ar chañs da, da Arnaud Delis da zistreiñ, sikouret gant tri c'hourser deus e skipailh. An dra-se zo un tammig dañjerus sur a-walc'h evit ar skipailhoù zo war an a-raok. Ya, hag ar me soñj hennezh roor renk dont en-dro a-raok paseal an iliz amañ. Kar da c'houde e vezo re ziwezhat pan a gain kostez maner Kerouar. Setu war an a-raok bremañ ben gwelet 'meus an dud ez ro treiñ en em distreiñ. Piv zo tont war al lec'h, piv zo oc'h ober al labour. O kontañ un tammig pep ner, pep penaos pep striv bremañ a vez un tammig muzuliet, kontet evit mirout un tammig nerzh evit fin ar redadeg benn ar fin. Ya, ya, ya. Soñj kregiñ a reer aze 20 kilometr deus, deus al linenn fin e kroger da soñjal en dra-se hag ben, non pas reiñ re evit gellet echuiñ ma 'z eus ezhomm. Ya, ya, gwir eo. Setu emañ zo an den war an a-raok atav, ben krekiñ eo mestra. Hein. E reder d'er skipailh ober. Me gav din ya, na Ya, ya, atav, atav Morn Van Niekerk, Van Niekerk, paotr deus, deus Afrika ar C'hreisteiz, gant e, e, e roched orañjez hag an niverenn 137 hag ba eo en o tremenet ouzhpenn an hanter ar c'hours dirak penn kentañ gant, gant kourserien all ha bremañ emañ oc'h ober ur seurt redadeg a-enep da, da, d'an horolaj met e-unan barzh ar, barzh ar ribinoù gant an divesker kalet sur a-walc'h met benn ar fin e, e teu a-benn da, da, ba, da chom memes tra war an a-raok. Ya, met berenker lavaret a ral o diesker n'int ket ar evellañ ivez, hein. An diesker dibezañ kalet ivez, setu aze emaint c'henneg da ribin. Hop, amañ Seizh ribin a chom hag emañ skipailh ur reder deus ar skipailh e total o klask lakaat un tenn adarre n'eo ket Turgis. N'eo ket Turgis adarre evit an eil gwech. E ya, hennezh a ziskouez memes tra e ne blij ket dezhañ pezh a c'hoarvez war an adre. Quasiment quasiment c'hwitet ar c'hougn-tro. Ya. Berenker war an tro Bro-Leon sevel ar fri bep amzer da welet pelec'h emañ an. Ya, hag pa vezer o sellet war an adre ma mañ ar re all o heuliañ, e c'heller ket gwelet emañ emañ an hent o treiñ a-gleiz pe a-ziv. Ba ya, gwir eo. Setu hennezh zo ribin laouen bremañ. Setu m'int tostaat dezhañ an iliz en-dro. Ya. Fin ar redadeg zo tostaat. Hein. Ya, ya, santout a reer a Ah, emañ Emañ an holl, emañ an holl o, o sachañ o zeod memestra. Hein. Emañ o zont da dreiñ Klask aer evit, evit, evit kaout energiezh memestra. Ya, ya. Ha setu ma ar c'hentañ zo treiñ an tudioù, va e frapad goudronet 500 metr, e dro an tudioù en-dro da gemer ar ribin a-raok paseal kichen ti Jean-Paul Melouet e vezo graet, pas pell. Hag da c'houde zo en dro da bakat ru vras General de Gaulle, Anne Plougerne da bakat kreiz, kreiz Lannilis, evit mont en-dro d'ober ar ribin Mezuel, evit dont en-dro war al linenn amañ. Ma ne fazian ket e emañ Luca Mozzato 'barzh ar strollad n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket, tamm ebet. Clément Venturini eo. Ah ya, strollad paket asambles gant Arnaud Delis, niverenn 27 da skipailh Arkea. Setu Arnaud Delis n'emañ ket e-unan o vezañ bet paket paotr ar Belgique aze, mais bah, tostaat a reont, mais n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket graet al labour c'hoazh, hein, n'eo ket peurc'hraet peurc'hraet al labour c'hoazh. Emañ eus skrivet ar rod a-raok, me gav din. Jonathan Lastra Hell ket treiñ, hell ket treiñ. Ha ne c'hell ket, evel-just, pouezañ war hag eo bet adpaket dija baz gant ar c'hourserien tro-kein o c'houlenn ur rod emañ digant, digant e skipailh, met amzer gollet evitañ. Setu aze men arrivin deverc'hañ kostez pa ez deuet dezhañ kostez Landeda ha Zingle. Zingle. Axel Zingle. Krevet gantañ kenop. Toullet er rod ivez gantañ. Setu Ha gortozet eo bet ha n'eo ket. Ha en emañ krevet ivez. Ya, daou, daou gourser deus ar skipailh Kofidis, paket hag kollet amzer ganto. Ya, ben aze An dra n'eus ket bet chañs. Hein. Non, aze zo diaes. Un taol Kalet, diaes, kalet. taol kalet evito. Ha kenderc'hel a ra penaos Morn van Niekerk gant e gours e-unan e redadeg a-enep d'an horolaj evit klask ba, mont ar pellañ posupl benn ar fin gouzout a ra mat e vo diaes dezhañ chom bet er betek penn met memestra eo kalonek-kenañ an den. Ya, gwir eo. Hein. Ar re-mañ ma zo labourat atav, met ben Delis, ma n'eus c'hoant dont en-dro, e lako e dud da labourat betek maner Kerrouar. Hag amañ 'vel ne c'hellen ket ken e me soñj 'ba ar ribin Maez-Meur hein, ez eo kuit e-unan da stankañ an toull 'ba ar re all. Hag da c'houde ma chom nerzh a-walc'h gantañ bezañ e sprint, met gave ket din en doa kamm krese hiziv hein, peogwir n'eus bet chaset chaset berr gwech, ma ket pell, met war an a-raok m'en komañs en em fritañ bremañ ivez. N'eo ket ya ya ne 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 n'em glev ket a skipailh an a-raok pe n'eo ket n'eo ket skipailh an a-raok da vat met skipailh penaos Benoît Cosnefroy, lec'h ma weler ivez Anthony Turgis, evel-just paotr ar skipailh Lotto a zo klask ivez Taol en-dro, non? Ben ya, setu, gwelet arrière du diouzh war-lerc'h ae gwelet arrière emañ skipailh ben emañ tout ar strollad gant Arnaud Delis o adpakañ ar strollad Cosnefroy deuet int a-benn benn ar fin ben pezh a veze lavaret deomp ae war ar skramm oa ket penn-da-benn an dra-se peogwir int deuet a-benn buan a-walc'h da adpakañ an 30 segondenn a chome ganto setu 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 ar skipailh Decathlon AG2R la mondiale zo o klask lakaat un den en-dro Ya, en a-raok da stagañ eo adarre penaos Benoît Cosnefroy Non, non, non. n'eo ket gav ket din. Eo. Deo, aet eo a-raok, aet eo en-dro war an a-raok. Ah ouais. N'en eus ket gortozet ur c'her ar wech-mañ, hein, aet eo lec'h ma, lec'h ma oa neus santet e oa penaos ar re all o Oh, petra ma oto, hein. Oh là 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 là. Iskis eo 'vije en oto Ouais, ouais, war an honnezh hent, n'eo ket c'est un. Ah ouais, n'eo ouais. ket sañset bezañ aze, hein, Ah non. moarvat eo deuet a-benn da, da, da dremen dirak da dremen e-biou da, Ah. da, d'ar, d'an aozadur. Ah ouais. Mais tud sta d'ober attention mais tud zo e an tro Bro-Leon mar eo un tra eo setu pa n'eus c'hoant sortial hag a-wechoù emaint chom war ar bordenenn hag a dira bep ti e c'heller ket Ne c'heller lakaat ket lakaat unan bennak, met pe, pe, pezh e oa zo lavaret bremaik, Louis, eo ez eus memes tra 1000 a dud hirio o sikour evit ma dremenfe mat tro Bro-Leon amañ war henchoù hanternoz Penn-ar-Bed, en-dro da Lanniliz hag un tammig kalz pelloc'h evel-just. Kazimant kement hent a ranker stankañ e-pad m'emañ ar gourserien o tremen hag bah, Andrei a zo un afer surentez evel-just. Ah ouais, war, war ar redadeg ez eus 600 bennak den gant jiletenn melen. Met kaer lakaat tud un tammig un partout, 'vichoù en e gav, ben giz ma 'z eus gwelet en oto met aet eo ho deut. Bon, paseet mat an traoù. Ya, Setu met chalet eo bet sur a-walc'h, direnket eo bet memes tra Un tammig sur bihan, a-walc'h un tammig Benoît bihan. Cosnefroy hag a oa klasket, en oa klasket mont Lakaat kuit. enten, ouais. Ya, ya, n'eo ket bet sikouret an dra zo sur gant, gant an oto-se zo en em gavet e-kreiz e e-kreiz ar c'hours. Ha tri, tri indirak aze gant Benoît Cosnefroy just a-walc'h. Ur c'hourser deus ar skipailh penaos Direct Direct Energie. Energie a zo aze ivez ganto. Matez n'eo ket Anthony Turgis ar Non, wech-mañ non, gav non. ket din Non, non. egile a zo un tammig barvek hennezh n'eo ket. Setu gwelet arrière ne weler ket an niverennoù. Diaes eo hein, evit evit penaos n'eo ket ken aes filmañ er c'hourz evel Tro Bro-Leon evit skipailhoù ar motoioù eget bah, eget evit ar c'hourz e-giz evit tro ar, tro ar vro. Peogwir ben war ar ribinoù n'eus ket tu bezañ ken tost deus ar c'hourserien ha ken stabil setu deomp-ni eo un tammig diaesoc'h ivez gwelet niverennoù ar rochedoù. Ya, mais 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 un sapre labour a reont memes tra. Mais, mais soñj eus tud war an tro Bro-Leon hag a c'hellfe reiñ keloù deomp ez eus tud war ar motojoù tost d'ar rederien. Ya. Lavar an numero deomp deja a vije un dra vat. Ya, gwir eo, ya. Nae, bon, forzh penaos aze eo strollet en-dro ar strobad. Setu... Chaoz eus c'hoazh da gaout amañ fin an iliz. Setu ar reder kentañ zo c'hen gaout barzh ar ribin Mezuel. Met paseal rei erwech c'hoazh barzh bremañ peogwir emaint da vont da paseal war al linenn amañ, paseal da c'houde tro-kein al linenn da vont treuzek maner Kerouar, Kerouaz, sevel ar ribin da vont betek an tiegezh. Hag da c'houde ez zo en-dro al iliz, paseal en-dro e ribin hag a dont amañ evit finis ar redadeg. Setu, Setu ben nebeut a vo klevet ar c'hloc'h. Kloc'h an dro diwezhañ, n'eo ket gwir... N'eo ket yo, Eo en dro hir a-walc'h eo mesta. Mais o lavaret, ba, setu, a-benn ar wech a zeu, e vo, e vo ar sprint. Ya, Mais chom a ra memestra 15 kilometr c'hoazh er ribin n'eo ket an hini diwezhañ hini Mezuel, met unan a-bouez memestra an hini hag a hag a ra poan d'an divesker barzh an dro diwezhañ pa pa emaoc'h o tostaat deus a deus al linenn. Hennezh ba, zo unan ouzhpenn quoi, unan ouzhpenn. Gwir eo, gwir Nav eo. warn-ugent zo en holl hag hennezh a vez a vez gwelet ter peder kwech. Peder kwech en holl Tre, ter gwech. Ter gwech. Ter gwech, ouais. Ya, ya. Setu aze bremañ ar skipailh da loto Denesni n'eus kemeret penn an traoù hag a me soñj ar re n'eus c'hoant lakaat Arnaud Delis a plas gwellañ posupl da da gaout ar ribin an tiegezh aoun-en-ener hag a da c'houde e vin ket gwelet matre hepken met egile zo gouest a-walc'h da lakaat tout an dud amañ war e lerc'h, war al linenn diwezhañ. Pe war al linenn diwezhañ, pe barzh ar c'hrec'h diwezhañ just a-walc'h, kemer lakaat un tenn hag nompas bezañ gwelet ken war-lerc'h hennezh a zo gwir eo ur sapre kourser hag bon, aon hon oa un tammig e vije ne vije ket divesker kre a-walc'h gantañ, met war a seblant ma lak tout e skipailh da labourat evel-se e n'eus kajim kalzik fichañs memes tra. Ya, ya, gwir eo, hein, mais emañ maleüruzamant ne ne graet plijadur dezhañ gwelet anezhañ betek mont betek ar penn, met sakre reder eo memes tra, hein. Oh. Ya, ya, Morn Van Niekerk, kourser Afrika ar Su hag a zo bremañ abaoe ouzhpenn kant-ugent kilometr aze war ar penn a-raok hag ben memes tra o labourat emañ o treiñ e zivesker evit ben chom dirak gant atav 15 segondenn lañs war ar strobad hag a vez kaset bremañ gant dreist-holl gant ar skipailh Lotto, skipailh Arnaud Delis, paotr ar Belgique. Ya, setu met pa vezo paseet trogain ha paseet al linenn amañ. Me soñj an draoù se dilou a-walc'h peogwir renker ne gaout touez ar re gentañ da vot war ribin Lesieg, war ribin Lesieg n'eo ket ledan an hent hag surtout evit da gaout emaner da c'houde amañ eus Bruno Gosnefroy, tro-kein tranquille, da zo drol a-walc'h. Ya, n'eo ket sin vat-tre evitañ. Ouezan ket, ouezan ket. Ouezan ket. Met renker lavaret da bremañ n'eus tout un dra bennak n'o skouarn, setu mein selloù a responsabl a skipailh war an otojoù da lavaret dezho penaos emañ an traoù war an a-raok peogwir ar re evel an imajoù dezho zenniñ amañ hag a c'hellent lavaret dezho penaos emañ an traoù quoi, setu Amañ 'weler kampion an Norvej war an a-raok, Fredrik Verzen. Setu emañ o klask ben, labourat pe evit e skipailh pe o klask adpakañ emañ. Adpakañ Morn van Niekerk ha setu ar c'hloc'h. A-benn ar wech a zeu, pa dremeno tout ar re-mañ war al linenn e vo evit gouzout piv vo trec'h war an daou-ugentvet tro Bro-Leon. Ya. Hag anat a-walc'h eo e vo unan eus ar re zo 'barzh ar strobad-mañ. Morn van Niekerk en do roet tout e nerzh met diaes-kenañ e vo dezhañ chom gant ar gant ar re grefañ betek penn. Setu bon, soñjal a reer atav un tammig memes anvioù eget er penn-kentañ, da lavaret eo Arnaud Delis, Benoît Cosnefroy, marteze kourserien ivez deus skipailh Arkea, peogwir ar re-mañ er c'hontrol d'ar bloavezhioù paseet n'int ket bet gwelet kement-se, met o rochedoù 'vez gwelet atav. Hein, setu Ya, ya, me, me ar reini... re-mañ n'o deus ket lavaret o c'her diwezhañ kennebeut. Hein, Nann, nann, nann. N'ouzon ket pegen... pe, ya, setu, diaes eo gouzout pegen kreñv int, met N'eo ket echu ar c'hourz evito kennebeut. Ha dreist-holl gant gant Potred prim war ar linenn evel, evel Luca Mozzato, m'emañ tav gant ar re all, hennezh a c'hellfe ober poan ivez war al linenn. Ya, ya. Hag surtout n'eus n'eus ket redadegoù re 250 kilometr, setu n'eo ket 200 amañ re eo normalamant aon dezhañ. Mais me soñj a re zo bet e skol gant Laurent Pichon, setu lavaret eo ra vo laka fri war an a-raok rebret, dalc'hit nerzh evit ar fin. Barzh ar c'hêr diwezhañ e vo c'hoariet ar jeu hag an dra-se ben e zo bet kajimant ba zo bet tost da c'hounit a-drugarez da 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 d'ar c'hêr-se hein, da bet ba daou vloaz zo eo setu warlene ivez met ben marteze velo unan eus e deus e penaos e ziskibien unan eus e ziskibien o c'hounit a-drugarez d'ar c'huzulioù en o roet. Ya, ya. Setu aze emaint war ar ribin Kerosven, evit an dro diwezhañ, pevar ribin. Ya, hag gwelet 'peus tro-gein tout an dud o sellet an eil egile. Hag pa vezo paseet hennezh ar ribin-se, an traoù-se dilou a-walc'h peogwir e ken bezañ touez ar re gentañ evit na gaout war ar ribin dezhañ quoi. Enfin, an eil a-raok ar fin al linenn. Amañ kostez Lanniliz amañ. Ba an amzer zo chomet memestra, hein, griz eo, met 'z eus ket bet re a glav. Hag an aez zo brav evit an aozer Guy Jean-Paul, peogwir ma 'je bet glav dourvel e 'je ket bet dreist ar ribinoù. Met ribinoù zo chomet brav a-walc'h, setu aez zo un dra vat. Setu tri ribin a chom c'hoazh a-raok en em gavout amañ e Lanniliz war linenn Tro-Bro-Leon, linenn fin Tro-Bro-Leon. Hag ba, war ar penn a-raok e weler ar skipailhoù hon oa anvet pa oamp erruet amañ ganeoc'h, da lavaret eo ar skipailh Loto, ar skipailh Groupama FDJ ivez hag adarre ur gudenn gant Pit Allegart. Allegart deus ar skipailh Cofidis. Ar re-mañ n'o deus ket bet chañs hiziv, hein. Kalz, kalz kudennoù mekanik pe rojoù toullet a zo bet 'barzh ar skipailh Cofidis. Hag ba, giz ma veze lavaret bremaik, hein, ar chañs a zo a-bouez bras evit bezañ trec'h war Tro Bro-Leon. Ya, gwir eo. Hein. Setu aze bremañ men c'henne gaout barzh ar ribin Lesieg. Hag a me soñj goude beus astenn a ran traoù hag celui mañ deus dostad dabot dezhañ kostez Keroar e zen dilour kinañ ha plasoù 'vezo ker. Hein. Ar plasoù 'barzh lodenn gentañ ar strobad a vo ker peogwir deus aze e loc'ho an tennoù hag ma ne ma n'oc'h ket aze ma 'peus zoken 20 metr pe 30 metr dale d'ar poent-se eo diaes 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 adstankañ an toull da c'houde. Ya, peogwir an diaesker e komañs bezañ kalet. Setu an nerzh eo reiñ a-wechoù lod chom nerzh met ma 'z ket bet evet a-walc'h 'pad an dervezh, ben 'vez krampoù kwa. Hag ar krampoù ben a chom a-sav pan e gav hein. Mais est-ce ket gallet ken zeus ket met unan war an a-raok. Jonas Abramsen a weler ivez deus a skipailh Uno X aze gant tri roched deus ar memes liv ruz ha melen. Ar re-se n'int ket bet gwelet kement-se kennebeut war an a-raok hag bon perak pas hein, kennebeut gwelet ar skipailh-se met bon skipailhoù all evel evel ar Groupama FDJ a zo niverus-kenañ ivez hag ar memes tra evit skipailh Decathlon aze a weler gant o mañchoù gwer ha setu ar skipailh Lotto, skipailh belgian deus bro Belgia gant Arnaud Delis en eil plas Henchet gant e gamalad Brent Van Moer hag sikouret ivez penaos gant e gamalad all Lionel Tamigno. Setu ar Velgiz o ren an traoù e penn Tro Bro-Leon hag a-benn nebeut sur a-walc'h e vo adpaket Morn Van Niekerk paotr paotr penaos Afrika Kreisteiz ha gwelet a reoc'h anezhañ e penn uhelañ ar skramm. Bon, ne chom ket nemet dek segondenn lañs gantañ. Kazi echu an afer evitañ. Met padet eno memestra, ur sapre kourse en do graet hennezh a c'hello bezañ fier deus hag ar skipailh a c'hello lavaret trugarez dezhañ da vezañ diskouezet kement-se e al livioù. Gwelet 'm eus ar plasoù amañ war an a-raok zo komañs bezañ ker ton dud zo c'hoant bezañ en a-raok hein, setu memes aon e che ul lamm bennak da vont da pa vez droenn treiñ en tu kleiz en traoñ da d'ar c'hlec'h-se. Luca Mozzato a vez gwelet e plas mat aze e-touez ar re an dek kentañ. Ya. Evel-just emañ ivez Benoît Cosnefroy e-barzh ar jeu gant Arnaud Delis hag meur a hini deus e skipailh tro-war-dro. Setu ba ya aze emañ penaos an displegadenn displegadenn ar fin aze etre ar re grefañ a-benn ar fin o tostaat. Ya, ya. Ez peus lavaret bremaik, tremen a raio ar gourserien kichen ar maner. Ya, hennezh a zo Anthony Turgis hag a zo bet gwelet meur a wech war an a-raok, met e neus kollet amzer aze o kouezhañ pe o, o vont barzh ar, barzh ar foz. Hag aze emañ touez ar re ziwezhañ deus ar strobad. An dra Ah eo ouais, kompliket ouais, evitañ ah ouais, vraiment bah, bah, adpakañ. Hein. Ma, ma zeu en-dro war an a-raok e vezo kre, mais... Mais roet neus kalz energiezh dija. Ya, ya, ya. Ha setu an eil ribin diwezhañ o kregiñ emaint o tostaat deus, deus ar maner aze. Ya. Da c'houde ar maner e ziskennen hag a vezo c'hwintro dañjerus a-walc'h en tu div. Hag da c'houde e pasen gin an hent Plougerne hag an traoù an traoù vras e zo c'hen a gaout aze bremañ. Ya, hag an traoù brav a zo en em gaout gant maner Kerouartz. Gwelet deus an aer, deus, deus an oabl gant ar vizaskell. Hag bon, diaes eo evit, evit penaos kamaladed Arnaud Delis, penaos toullet ar rod evit, evit Alec Segart deus ar skipailh Loto. Diaes, diaes e vo deomp, met labour en deus graet evit e, evit e leader, setu hennezh neus, neus graet a, e vicher ivez. Ya, ya, gwir eo, hein. Peogwir ar re zo deuet aze evit labourat hiziv evit Arnaud Delis, hein. Ar rederien-se e c'hoar ben renkan labourat hag an aze zo o vicher tud kre alies a-walc'h, hein. Met pa, pa ez labouret brav a-raok, bremañ ar chef eo d'ober fin ar redadeg hag a lak an traoù 'n o blas quoi. Ha pa teuer a-benn d'ober an dra-se eo un tammig e-giz ma nije pep hini deus ar skipailh gounezet ar Ya, c'hourz gwir eo. evel-just hag un seblantout a ra memes tra penaos enfin evit an dud ne reont ket marc'h-houarn e seblant bezañ ur sport hiniennel met a-bouez-kenañ Ya, eo ya, pouez ya. ar skipailh hag pa, pa 'z eer en-dro fin ar fin ar c'hourz 'barzh 'barzh ar c'hamion an hini an hini 'neus gounezet a oar a-drugarez da biv Ah ouais, en deus ah ya. gounezet hag e vez lavaret trugarez Ah ouais, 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 ouais. n'on ket pet gwech. Ah ouais, mais de, vichou e c'hellen ket memes kaozeal, just sellet an daoulagad da, Ha lavaret da lavaret an traoù te zo bet hennezh aze hiziv. hennezh zo da hini ivez. Ya, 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 setu Ha aze me. setu ha setu pezh a c'hortozemp un tenn Hola. digant Arnaud Delis e Ouezan penn ket, ouezan, kentañ tout ar c'hêr. ouezan Ul ket eo. loto, an aez zo sur, Ah ouais, daoust ouais, ouais. hag-eñ eo Arnaud Delis giz ma Oh là soñjemp, ya, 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 là. an AD. Oh là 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 là. Enez Ah, zo kre, Cosnefroy, Trougain. Cosnefroy a zo klask heuliañ Van Niekerk a zo bet adpaket Ah, ya. goude ouzhpenn kant kilometr war an a-raok. Cosnefroy, Arnaud Delis, an displegadenn vras a zo kregiñ. Chom a ra c'hwec'h Ah, ya. kilometr hanter hag ae etre an daou-se e vo, e vo reuz, sur war. Ya. Daoust hag-eñ e teuin a-benn da genlabourat evit chom en a-raok? Me, me, me soñj e rin. Neuze ne gaino daou war an a-raok. Hag en trede zo tont o tostaat. An AG2R, Deus skipailh AG2R o tostaat memestra. Ya. Daoust hag-eñ daoust hag-eñ eo echu n'eo ket tamm ebet peogwir e chom memestra c'hwec'h kilometr met sant gwelet a reer memestra piv zo kre. Ah non, n'eo ket an AG2R eo. N'eo ket un skipailh skip Marcus Holgard n'eo ket n'eo ket hennezh. 71. Stéphane Ridley, Israël. Ah ya, Israël, skipailh Israël Premier Tech hag a zo bet trec'h warlene Ah. a-drugarez da Giacomo Nizzolo hag a deu a-benn da zont en-dro daoust hag-eñ e teuint a-benn da zouezañ ar re all e-giz ar giz warlene peogwir benn ar fin n'eo ket e oa bet ur, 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 un tammig ur souezhadenn war n'eo ket ah non Sheehan eo penaos Riley Sheehan hag a zo e-barzh penaos ar strollad tri hag a zo war ar penn a-raok asambles gant Arnaud Delis ha Benoît Cosnefroy ur Belj penaos ur paotr deus deus Amerika. an penaos Stadoù Unanet kentoc'h hag ur paotr eus Bro-Frañs war ar penn a-raok hag ur strolladig o klask dont en-dro gant penaos penaos Luca Mozzato en o zouez kaset gant e gamalad Clément Venturini hag a zo klask ba, stankañ an toull evit evit penaos Luca Mozzato. Met bah, diaes e vo, evel-just, adpakañ an tri zo penn a-raok pa ouezer emañ Arnaud Delis hag Benoît Cosnefroy. Ya, ya. An traoù-se dido a-walc'h bremañ, hein, peogwir pemp kilometr zo hir hag a zo berr. Hein. Setu bon, un dra eo mat eo hini bet kreviñ e rivin diwezhañ quoi. Neuze e vije regalet quoi. Ya, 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 gwelloc'h 'vefe c'hoariet an traoù gant an taol An taol troadikell get war un taol chañs, pe un taol dichañs, pe un taol dichañs kentoc'h evit unan eus ar deus ar gourserien-se. Seblantout a ra diaes heuliañ Ah ouais, hag evit evit penaos ar strolladig a zo o klask chaseal eo. Mais n'eo ket graet an toull memes tra. Hein. Oh, yo, yo. Echu an abadenn gant o dri gentañ. An tri kentañ, Arnaud Delis, Ah penaos ouais, Sheehan, Riley Sheehan deus ar skipailh Israel Premier Tech hag Benoît Cosnefroy ar re-mañ a zo penaos war an araog. Hag a c'hwezhan ma chomen zelen eil egile e un paket gant tud paket en-dro, setu maint evit ar poent emaint o ken labourat ha gwir eo gant tud ken, ken mat anavezet ken mat evit evit bezañ mat war an war ar fin just a-walc'h diaes e vo diaes e vo pakat eo gwir eo. Na zo tud a vicher bevezant petra renket ober evit mont betek fenn ar redadeg. Egile ne base ket an trede, setu n'eus ket c'hoant paseal kalz. Pevar c'hilometr e-barzh bourk Lanniliz emañ ar rederien bremañ. Emaint o paouez tremen eta just e-kichen an iliz aze hag emaint o vont da dreiñ mont en-dro evit ar wech diwezhañ bar ribin Mesuel. Ha goude-se e vo un diskenn. Ha fin ar c'hours, anavezomp mat hag a bign un tammig. Hein, n'eo ket aes, ket aes ar sprint amañ pa vezer gant 200 kilometr en divesker. Un linenn spesial eo. Surtout amañ hiziv an avel zo tro-kein. Matre e vez raket mont da butet an avel e veze en o fri hag a vez gwelet a 200 metr lañsiñ o sprint hag a vez sotet war al linenn. Met hiziv an avel tro-kein ne ouezer ket re, an diaes-kaer eo reiñ an diferañs. Ha piv, gant piv emañ ar gwellañ divesker hiziv? Arnaud Delis, Ah ben, me soñj Benoît Cosnefroy et da nebeutañ Arnaud Delis a soñj dezhañ ez eus divesker mat gantañ. André a zo sklaer a-walc'h. Mais Mais n'eo ket echu c'hoazh peogwir Luca Mozzato zo un tammig a zo ar strollad adre a labour mat ivez memestra etrezo. Setu n'eo ket echu c'hoazh an afer. Pezh a c'hell gaout eo pa vez c'hell gaout tostaat d'ar c'hilometr diwezhañ, chom an eil sellet egile. Hag ar re all c'hell dont d'he tro-kein hag da c'houde e rankan diskenn ha sevel evit bourk Lanniliz amañ. E vez gwelet traoù driv ha memes e vez gwelet pa edo bet maout ar Frañs amañ. Er reder edo bet paket ganto hag a Jackie Durand, me gave din eo de Jackie Durand. Non, Geniez. En organizet a bloavezh-se et c'était Chavanel. En paket anezhañ hag edo chomet da surveilliñ egile hag a Geniez da lakaet enten. Hag ne oa ket, ne oa ket evezhiet an hini mat. Ya, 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 ya. Ha setu ar ribin diwezhañ evit an tri c'hourser a zo war an araok, Benoît Cosnefroy, Arnaud Delis ha Riley Sheehan, paotr eus ar Stadoù-Unanet, ar skipailh Israel Premier Tech hag a zo bet dija e penn ar jeu ar bloaz paseet a-drugarez da Giacomo Nizzolo. Daoust hag-eñ emaint o vont da souezhañ tout an dud a lammat an daou all war al linenn? Andrei n'eo ket, n'eo ket sur tamm ebet peogwir Non, non, non. pa ouezer pegen kreñv e c'hell bezañ Arnaud Delis ha Benoît Cosnefroy war, bah, vers, penaos, war ul linenn diwezhañ. E vo diaes memestra evitañ. Met dont a ra ar strollad war an araok, war an adre memestra, hein, n'eo ket echu. Hein. Luca Mozzato en o ivez e c'her da lavaret barzh ar sprint war a seblant. Ya, met labourat 'm eus graet ivez, hein. Ah, paket e vin en-dro. Ya, ya, ya. Soñjal a ray deomp e oa bet graet an toull, met benn ar fin, n'eo ket echu. Emaint o vont da dreiñ, da ziskenn betek penn-kentañ benn ar fin al linenn fin aze n'eo ket n'eo ket emañ o tostaat ar flammenn ruz o lavaret e chomo ur ur c'hilometr. Ouais. Ah, mais ur c'hilometr hanter c'hoazh. Ur c'hilometr hanter hag emaint holl o sellet an eil eus egile. Aze e vo er sprint etre ar strolladig den dek kourser kre n'int ket dek zoken. Nann, nann, nann. Eizh a zo e-touez e-touez ar strollad-se eizh kourser. Ha deuet eo a-benn memestra Morne van Niekerk da chom ganto. An zo souezhus souezhus a-walc'h. Hennezh a zo bet e penn ar jeu gant ur strollad seizh da gentañ hag betek bezañ e-unan dirak hag e teu a-benn da heuliañ tout ar re-se. Bon, moarvat e vo kalet e zivesker war ar sprint, met memestra ur sapre, ur sapre kourser eo. Hein. Setu Venturini bremañ oc'h ober al labour da gas Mozato ben Me abred 'ma war an a-raok memestra. Ya, ya, gellet a ra bezañ souezhet. Ar skipailh Uno-X en deus ivez daou gourser war an a-raok. En o zouez penaos Jonas Abramsen a lid an niverenn unan hag ya Holgard Marcus. Holgard hag a zo ivez aze n'on ket su n'ouzon ket petra hini a zo ar primañ war war ar sprint mais Holgard Megastin a dilho a-walc'h. Ya ya. Aze e ranker vraiment bah, gortoz setu diskenn hag aze e vo lañset an traoù. Ah, un tenn e-barzh an diskenn da gemer un tammig lañs daoust hag-eñ e vo trawalc'h. Emañ paotr ar skipailh Arkea o klask stankañ an toull peogwir e oar ma vez leusket nebeut metrajoù e re e c'hell bezañ dañjerus. Ya, surtout, lavaret deoc'h amañ an avel zo tro kein, setu e ober attention. Luca Mozzato o lansañ e sprint dija. Abred a-walc'h. Ah, Cosnefroy. Cosnefroy. Arnaud Delis. Arnaud Delis. Arnaud Delis. A seblant abaoe ar pennad dija. Kreñfort get ar Real. Arnaud Delis, Arounez, Tro-Leon, ar bloaz-mañ. Paotr ar Belgique a oa bet eil warlene ha setu ar wech-mañ e vo e penn uhelañ ar voest. Ya, ya, ya. Santet on oa abaoe quasiment 50 km. Kreviñ n'eus ket mer a gwiz, torret n'eus me bep tro deut en-dro, setu. Ya, ya, ya. Me renk lavaret Ur sapre numéro n'eus ket hiziv. Pebezh maout. Pebezh maout. Meus ket gwelet piv oa eil Cosnefroy Cosnefroy, da vezañ eil memestra. Met kavet en deus aze kreñfoc'h egetañ hirio gant Arnaud Delis, paotr, paotr ar mechoù e Belgia hag a gaso d'ar gêr ur pimoc'h bihan d'e gerent hag a labour war an atantaoù. Ha piv setu an eil strobad oc'h en em gaout dirazomp war al linenn amañ e Lanniliz. Setu neuze Arnaud Delis a lako e anv war listennad kampioned Tro Bro-Leon. Gourc'hemennoù dezhañ, paotr ar Belgique. Na zo un dra vat, hein, peogwir... Mousc'hoarzhus kenañ, Yaouank laouen kenañ, ha setu pezh a lavar bremaik. Trugarekaat tout ar re a oa a deus labouret evitañ ha gourc'hemennoù a vez roet dezhañ gant, gant, gant ar skipailhoù all evel-just. Ah, gwir eo, gwir eo. Lavaret hon eus bremañ hag Arnaud, Arnaud Delis a zo bet klañv pad ar goañv aze. En deus bet c'hleñved diaes e oa, ne oa, ne ouie ket petra oa. Hag e oa gwirionez kleñved Lyme, hag a vez paket pa vezer flemmet gant gant ah, ya, setu an tik hag ba hir ebet kompren petra oa a-dreuz gantañ. Hag benn ar fin e teu a-benn da, ba, da gavout nerzh en-dro goude bezañ bet pareet. Ya, gwir eo. Me gave ket din edo deut Klemm krese en-dro. Ba, me lavar deoc'h, veo gwelet raok fin ar bloaz gounit Hag a-benn ar fin eo Clément Venturini hag a zo deuet a-benn da bakañ an trede plas paotr Arkea. Non, an eil memes. An eil zoken, deuet eo a-benn da dremen dirak Benoît Cosnefroy, Clément Venturini, eil deus Tro-Bro-Leon ar bloaz-mañ, met den ebet ne oa kre a-walc'h evit adpakañ evit penaos chom 'barzh rod Arnaud Delis, paotr ar Beljik, amañ gant e roched ruz. Fier ruz war al linenn. An anv bihan e vez roet dezhañ eo an tarv. Ah bah setu. Ha peogwir eo er peizant e ra saout al laezh, setu... An tarv eus bet kerniel bras ha brav hirio hag e vez gourc'hemennet brav, brav, brav. Al labour zo bet graet mat gant ar skipailh loto peogwir gwir eo lavaret hon eus bremaik toullet er rod gantañ ur wech, ur gudenn mekanik ivez da c'houde. Div wech o deus paotred ar skipailh loto ranket stankañ an toull hag int deuet a-benn hag eo deuet Arnaud Delis a-benn da lakaat Enten e-barzh krec'h an atant eo. N'eo ket bet trawalc'h, met war al linenn memes tra eo e a zo bet an ikrefañ. Ya, me renker lavaret, Jean-Paul, me Kastilh e vezo kontant kenañ. En anv bras e zo graet war an tro Bro-Leon hag evit an tro Bro-Leon zo un dra vat. Peogwir edo deuet bloaz paseet e gave dezhañ ne bet dija gonezet, n'eo ket graet dezhi. Hag a-eblañ ma n'eus diskouezet edo an den gouest gant tout ar malchañsus n'eus bet, ma n'eus gonezet mestra. Ya, setu an dra a ziskouez ez eus nerzh en divesker, nerzh er penn ivez, peogwir dont a-benn da zistreiñ emose poent bennak e oa unan en oa den ebet eus e skipailh evit kas anezhañ en-dro, deuet int war-lerc'h, met amzer dezho kompren e oa bet paket Arnaud Delis 'barzh ben war 'barzh penaos gant ur rod toullet. An dra-se ben neus ya ya neus lakaet anezhañ da goll amzer memestra ha deuet eo a-benn da zont en-dro hag bon gourc'hemennoù dezhañ. Klevet e vo sur a-walc'h dizale ouzh mikro skipailhoù ar c'hours hag goude-se e vo gwelet ba podium Tro Bro-Leon an daou-ugentvet Tro Bro-Leon a vo, bah, setu, an hini diwezhañ da vat renet gant Jean-Paul Melouet hag en doa krouet ar c'hours-se 40 vloaz zo da benn kentañ evit arc'hantaouiñ skol Diwan Lanniliz. Gwir eo, ya. Hag benn ar fin, bremañ eo deuet da vezañ un darvoud etrebroadel, un darvoud hag a vez heuliet un tammig e pep lec'h er bed. N'eo ket c'hoazh Paris-Roubaix, Met Tro Bro-Leon en deus lakaet bremañ a zo 'barzh rummad uhelañ ar c'hoursoù e bed ar marc'h-houarn. Hag e klevomp just a-walc'h Arnaud Delis. Ouais, je roulais, mais je savais même pas où j'étais dans la course. Puis ouais, on a vraiment eu beaucoup de malchance avec l'équipe. Ensuite, j'ai encore eu crevaison avant-arrière, mais voilà, il y avait le tubeless qui a su la réparer, mais on a encore, j'ai changé de vélo à ce moment-là. Puis j'ai attaqué la première fois dans la ferme. On a su faire une petite sélection avec, je sais pas, 15 coureurs. Ensuite, j'ai recrevé une fois. Puis ouais, mon équipe a... On a fait la course chaque fois derrière, mais on a fait vraiment une très belle course par équipe. J'ai su rester super calme tout le temps. Sur ce genre de course, tu sais que ça peut revenir. Et ça sert à rien de s'énerver. J'ai su rester super calme. Puis la deuxième fois dans la ferme, je me sentais encore très bien, j'ai encore attaqué. On s'est retrouvé à 3. On s'entendait bien, mais ouais, un groupe derrière, il y avait... Nous, on était des individualités. Derrière, il y avait un peu des équipiers, je pense 2 Arkea, entre autres. Et ensuite, ouais, je suis encore resté super calme au niveau du sprint. J'ai pas fait la même erreur que j'avais fait de l'année passée. J'essaie de revenir un peu, pas de derrière, mais pas commencer la cuvette dans la première position. Puis dès que j'ai lancé, je sentais que j'avais encore des bonnes jambes et m'imposer ici, ça fait super plaisir. On sentait un petit peu de déception hier de la 3e place sur le Grand Prix du Morbihan, mais en même temps, ta tête était déjà rivée sur ici. C'est cette course que tu visais ce week-end? Ouais, hier j'avais envie de gagner aussi, mais dire que j'avais de la déception, pas du tout. Je pense que ça m'a donné beaucoup de confiance pour aborder aujourd'hui. Et ouais, comme je vous dis, la condition revient vraiment bien. Et ouais, gagner ici, c'est une course qui me tenait à cœur. Je fais 4, 2 et 1. C'est vraiment exceptionnel. Puis ouais, je peux vraiment remercier toute l'équipe pour le boulot aujourd'hui parce que c'était vraiment de la grande Lotto Dstny. Félicitations Arnaud. Setu Arnaud Delis a skeudennoù kaer bro an aberioù amañ evit echuiñ kourz Tro Bro Leon ar bloaz-mañ. Ar penaos penaos ur c'hampion brav evit 40 vlez 40vet abadenn Tro Bro Leon. Setu ba tu zo da tu zo lavaret e vo bras bravoc'h c'hoazh plas Tro Bro Leon e bed ar c'hoursoù gant ur c'hampion ken, ken brav. Ya, gwir eo, hein, bloavezhioù zo eus bet rederien krekiñ eus gonezet, met ne vin ket anavezet a-raok, setu evit un aozer, un anv bras zo tav bravoc'h evit an ablechoù dont war-lerc'h. Neuze zo un dra vrav, ben, ar maout zo aze eo, me soñj, hennezh zo ar maout brasañ zo el hini serio hag a c'hell bezañ kontant da labour 'neus graet sevel e redadeg giz neuze, er spoun eo. Ya, Jean-Paul Mellouet a veze gwelet ivez war skeudennoù. Gwir eo e c'hell bezañ fier deus e labour, ha met deus ivez deus tout labour an dud a zo tro-dro dezhañ peogwir en aventure penaos ur familh eo memestra ivez. Ya, gwir eo. Mais gwir eo emañ e e penn an traoù eo en deus lañset an dra-se deuet a-benn da da lakaat ar c'hourse da greskiñ betek ben penaos vefe adkemeret evit ma vefe ken brase ha marteze vraiment re vras evit evit chom e Giz-mañ, e giz-mañ hag setu perak e teu neuze ASO da gemer ar plas hag gant ar spi evit tout an dud amañ war, war al linenn e klevemp an dra bremaik un tammig pep lec'h tro-dro penaos n'eo ket gant ar spi ne vo ket penaos ya ne gwelet a reomp e faziet omp ne, ne oa ket tamm ebet ne oa ket Kozneufroid e-touesk e-touesk ar re gentañ faziet faziet omp bremaik war barzh ba, o kontadur ar redadeg mais Arnaud Delis eo zo bet trec'h hirio hag penaos Jean-Paul Melouet a c'hell bezañ fier deus, deus ar c'hours en deus krouet. Tro 'm eus bet da lavaret dezhañ meur a gwech met teus er gêr e vez ket lavaret matre met te zo er maboul a-walc'h da sevel neuze ken diaes. Bet an lavaret deoc'h eizhtervezh deja zo en ho poan kousket en ho chou. E zeue traoù nivennoù 'pad an noz hag ez ea da skrivañ. Ya, ez ea da skrivañ a-wechoù d'an ordinateur traoù na c'hoant ret. Gant an dra vat eo na gav tud all da peogwir e certain oad neuze ivez. Rabouc'h an c'had an yec'hed ne chom ket tav ken solut pa vez hanter-kant vloaz hag a paseet eo gante Bro-Polho an oad-se setu non non un dra vat eo. Gwelet vez war ar skeudennoù eo ar c'hilometr diwezhañ. Gwelet a reer neuze ben, antenn lakaet gant kourser ar skipailh Uno X heuliet diouzhtu gant Luca Mozzato. Met benn ar fin d'ar mare-se eo en em gavet Luca Mozzato er plas fall. En a-raok evit lañsañ ar sprint, an dra-se n'eo ket morse un dra vat, mais daoust hag-eñ nije cheñchet d'un dra bennak, ma nije gellet bezañ a-dreñv Arnaud Delis, an dra n'eo ket n'eo ket anat tamm ebet ken kreñv ma oa Arnaud Delis hirio gwelet a reer aze n'eus den ebet hag a c'hell heuliañ anezhañ. Ha neuze ba gwir eo e krede deomp e oa Benoît Cosnefroy 'barzh ar strollad-se met n'eo ket eo a oa aze penaos kentoc'h penaos Pierre Gautra hag a oa e unan yaouank deus a, deus a skipailh Decathlon AG2R la Mondiale hag a zo deuet a-benn da gemer an trede plas goude Clément Venturini ha dreist-holl Arnaud Delis. Me soñj Benoît Gosnefroy ne gaet un dra bennak peogwir ma ket ganto aze. Ya, ya. Un tammig a-raok hon eus c'hwitet un dra bennak, ha n'eo ket bet diskouezet deomp gant ar c'hamera. Ha neuze hon eus c'hwitet, ben, ya, ya. Krevet matre pe torret un dra bennak. Ya, ya, pe un dra bennak a-dreuz gant ar marc'h-houarn. Met gwir eo hon eus ebet, ebet, ya, faziet omp war an taol-se peogwir n'hon eus ket gwelet tra pe dra war ar skeudennoù kennebeut. Hag an ket gwelet hennezh, n'oc'h ket gwelet anezhañ c'hoazh lakaet e fri war an a-raok hag an zo un dra vat ben evit Decathlon AG2R bezañ touez an trigentañ emañ an iliz zo un dra vat dezho ivez hein. Mais an den kre eo eo amañ eo ar maout-se. Ya, sapre toull a oa memes tra hein. War al linenn. Un tra da lavaret. Un tra da lavaret an, an, an ikref. Comme Bernard Hinault, comme le regrettait également Guignolin, qui est invité de rejoindre donc Kevin Avoine. Voilà, donc le tableau d'honneur est lancé dans quelques minutes. La cérémonie protocolaire, donc on accueillera dans un premier temps Pierre Gautrat, ensuite Clément Venturini, Arnaud Delis. Clément Venturini reviendra car la 22e place qu'il obtient aujourd'hui est bien fait de lui le nouveau leader de la Coupe de France. Que ce froid s'était installé en tête, ce fut donc un leader éphémère, bien entendu, et il n'a pas perdu toute chance. Baptiste Lemaire est le meilleur breton, le vainqueur des Ribinous et Kevin Avoine, qui est lauréat également du sprint, le meilleur jeune. Et Arnaud Delis, il a 22 ans, et l'animateur numéro 1, mon cher Eric, est Morné Van Niekerk. Et puis tu parlais tout à l'heure de Bernard Hinault, eh bien Philippe Priser et le Télégramme viennent d'écrire un très beau livre sur Bernard Hinault avec des photos inédites que vous n'avez jamais vues. Et donc pour les 70 ans, il les aura donc au mois de novembre prochain, un très très bel ouvrage du Télégramme, signé Philippe Prézer, des photos exclusives de la légende du cyclisme. Il sera en vente, il va sortir dans quelques jours à 23 euros. Et le Télégramme sort également un très beau livre, Le Tour de France et les Bretons, à 25 euros sur 144 pages. Donc toute l'histoire du Tour de France en Bretagne de 1905, car la première fois que le Tour de France est venu en Bretagne, c'était en 1905. Donc de 1905 à nos jours. Et n'oubliez pas, toujours avec le Télégramme, chaque vendredi, le Ravito, l'émission donc de Philippe Priser. Chaque vendredi, le Ravito avec le Télégramme. C'est pas le contrôle de ravitaillement, je te le dis pour toi, parce que tout de suite, il a pensé à des éclairs, des tartes aux pommes. C'est une émission de télévision. Une belle course qu'on a vécue aujourd'hui pour le 40e anniversaire, la cerise sur le gâteau pour l'épreuve de Jean-Paul. Donc, effectivement, on est d'accord. Merci en tous les cas. Et bravo pour la saison que vous avez réalisée, hein, parce que elle n'est pas finie, mais enfin, l'essentiel est fait et bien fait, Eric. Au tableau d'honneur, on rappelle, seront invités de rejoindre Arnaud Delis, on sera également avec Clément Venturini, on sera avec Pierre Gautrat qui sont invités à nous rejoindre, respectivement donc vainqueur deuxième, troisième au niveau de la 40e édition. On va se retrouver également pour la Coupe de France avec le champion de France, l'ancien champion du monde de cyclocross, Clément Venturini. Un autre classement qui sera mis en lumière, le classement du maire breton, ce sera le père de Baptiste Lemaire, le coureur de la région Kirchip, de la région Quintilaise, pour celui qui avait remporté notamment le Grand Prix Super U, qui a été le vainqueur du Beauvais, qui avait remporté le Tour de Normandie. On va saluer également pour le classement des Ribinous, ce sera Kevin Avoine qui avait remporté victoire d'étape sur la route de l'essor breton, qui a été le vainqueur de Paris-Vierzon, qui est invité à nous rejoindre. On va saluer également Arnaud Delis pour un autre classement, mon cher Daniel. Voilà, et on regarde un petit peu dans les coulisses. Je jetais un coup d'œil sur le classement de l'année dernière. Donc le vainqueur de l'édition 2024 du Tremblay-Léo était deuxième il y a un an. Clément Venturini qui termine à la deuxième place était sixième il y a un an. Et Thomas